A survivor of sexual child abuse at the age of 8 by a family member who happens to be an in-law. Attempted rape at the age of 18 by my stepfather, who is currently the Minister of Works, twice Minister of Lands, Country Planning and Environment in my home country. And the irony is, this man was the Minister of Social Welfare, Gender and Children's Affairs. I am still the same person who survived torture, abandonment, and rejection by an ex-partner who was a representative of one of the United Nations agencies in Sierra Leone when I was pregnant at the age of 29. And this is my story. You will notice that it has been 2 years, a month that you haven't heard from me, 'cause me being an avid advocate, I'm always out there fighting for the rights of women and girls. This is because I am part of the story. I am the story, right? I am here today to tell my story because, I mean, there have been, like, tons of threats. I decided to be here today to record this because I am tired of being in hiding. I am tired of, you know, being quiet. I am tired of not telling my truth. For a couple of years now, I have had, like, series of threats by government officials in my home country, including my stepdad. And quite recently, he made a threat that he would ensure that he wiped not just me, but he will wipe out my whole family, which is my mom and my sister. Basically, the reason is my stepdad made an attempt, the same attempt he made on me. He also attempted to sleep with my sister. And quite recently, when my mom came to visit us in the US, he got scared. I mean, this man has made us gone through, like, the worst torture and trauma you can ever think of for 17 years. He married my mom on the 22nd of December, 2007. And it has been a whole journey full of sadness, pain, sorrow, beating, torture, and abuse. There's some people that would definitely watch this video who are pretty close to me, know exactly what I'm talking about because I've been talking about this for years. There are people that are close to me, they would actually tell you that this is true because it's been, like, years and years ago. I have been telling them about some of the torture and the pain that we were going through as a family, and the way he was beating and battering my mom, the way he was torturing us as a family and all of that. But again, he's out there saying that I'm just making mere allegations on him, that my sister and I are lying, which is okay if that's what he's saying, but I kind of, like, encourage him and the government of Sierra Leone to work with international partners like the US Embassy or the British Embassy to ensure that they conduct a polygraph test, which is the same as a lie detector test, if he thinks that I'm lying. They can also find a trusted body in the United States to conduct a polygraph test on me, a lie detector test, if he thinks and if he is claiming that I am lying. Because that's what he's been telling people. I got recordings when my sister sent him the recording of him, because when he attempted, okay, I'm gonna talk about that in my other video, y'all. I will have to talk about that in my other video. And hopefully in my other videos, you guys will hear some excerpts from some of the recordings that I have, where his brother and him were asking my people, my family, that I make a statement and say that what I said, I just said it out of anger. I can't do that because it's the truth. Because I made a post on Twitter on Dr. Sengeh's, one of his posts, and I talked about him being an abuser and what he did to my mom upon my mom returning from the US to Sierra Leone and all those stuff. And I was actually asked again by government officials to take down the post. I did took down the post, but I have a copy of the post, and I reached out to some media practitioners and I reached out to some legal practitioners as well. But I decided to keep my peace because my mom's safety comes number one. So I decided to just, you know, be quiet on the whole thing because this man, he can do anything, you know. And he once said that he would ensure that he destroys whoever wants to destroy him, which I don't think that's my plan. I'm not here to destroy him. I'm here to tell you all the truth. Like I said, I encourage the governments of Sierra Leone to work with those international organizations, which should be free and fair. And it has to be conducted by just the international body without having interference of any national, anyone from Sierra Leone. And then I am more than willing to have the polygraph test as well. So I decided to do this video. And this man, Dennis Moinina Sandy, current Minister of Works, he posed threats and he said that he would ensure that he get rid of me, my sister, and my mom. And because I don't trust him, before we get to that point, I mean, I'm gonna let out the truth. And I need the whole world to know. Please share this video. Share it to United Nations. Share it to US Embassy. Share it to the British Embassy. Share it to Ireland Embassy. Share it to the EU in Sierra Leone and beyond, because my safety and my family's safety is not guaranteed at this point. There's a whole lot to say. Think about it. It's been almost 2 decades that we have spent with this man when my mom got married to him in 2007. And this is 2024. There's a whole lot to say. But I'm gonna hold it right there for today. And hopefully, when I come back, you will hear some excerpts. I'm gonna start. Like, it's gonna be like an hour session, like a full hour of me disclosing what has been going down behind closed doors. Like, 'cause there have been, like, a lot of people, even this morning, I got, like, tons of calls, even this morning, people telling me not to share. People are like, "Wetin don happen na family business, lɛ i lɛf na family business." I cannot take this anymore. Like, like, I'm not gonna conceal this anymore. Like, never. I would not conceal this anymore. I'm gonna unpack, I'm gonna unload, I'm gonna reveal, like, a whole lot that has been going down for 17 years. You all are gonna hear names of people here today, 'cause I am just tired. I've been, like, this advocate all the time, talking about this issue, but then I feel like I was not even living my truth, 'cause I was only partly telling my story. And this is just the time for me to just reveal every single thing. Share this video, share this video, share this video, share this video, share this video far and wide. We're still waiting for a handful of people. We gonna share this video. I mean, dɛn dɔn threaten se dɛn go kil mi. I mean, they're not a God. You understand? They're not God. Thank you, Layla. Thank you so much. I embrace the hug. They're not a God. You can't kill me. You cannot. The whole family don threaten this. My next video that I'm gonna release, this is my first live. Maybe I'm gonna have to do one more live and I would not even talk about this issue anymore. But I have, like, tons of videos to release, which are not gonna be live, but tons of videos that I will release that have evidence of what has been going down, that got evidence of meetings that they have sat down and talk about, you know, as a family and demanding me, imagine me, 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 Amira Koroma, pikin, first pikin of Mary and Arthur, mi, fɔ mek mi kam layv to una ɛn lay pan una ɛn tɛl una se wetin a bin dɔn de tɔk for years na lay, which it's not gonna happen. I am upset. I am angry. I am frustrated. And I'm no longer gonna be quiet on this issue. Whatever's gonna happen, it's gonna happen. But I am gonna reveal, like, every single detail that my memory can serve me right, and I'm gonna bring it out. That's why I'm here. For most of y'all that know me, like, I've been, like, this vocal, bold advocate on issues. And if you've worked with me for years and years and years, you have seen my passion towards such cause. Because I keep on telling people, I am the story. Like, I am the story. So when you see me stand there and I'm fighting for every woman and girl, that tells you I'm fighting for myself. That tells you that I'm fighting for my mom. That tells you I'm fighting for every woman, whether I know you or not. But I am fighting for your silent tears, 'cause I have been through a whole lot. And there are a few things I need to also ensure that I clear, because I think the story is getting a little bit complicated right here. And some people are twisting the whole thing. Y'all give me a second. I just need to set up. I just got here. I need to set up. I need to ensure. In fact, ples nɔ klia fayn insɛf. So na in mek i little bit dark, bɔt a dɔn opin di kɔtin fɔ si if wi de ebul fɔ gɛt mɔ layt in. But I'm gonna tell you all this. Like, I'm gonna let it out. I am gonna let it out. This girl is fearless. Like, this girl is fierce. In 2011, Dennis Sandy luk mi ɛn tɛl mi mama se If dis pikin ya so go Ghana, bikɔs mi mama bin gɛt plan fɔ lɛ a go Ghana fɔ go du mi masters, dis pikin nɔ go mared o. Dis pikin, if i kɔntinyu na dis os, if na bin bɔy pikin, i go bit mi na dis os. So you're gonna hear like a whole lot. I got people that called this morning. Please don't go live. Please don't talk about it. I mean, you have no right to tell me what to talk about. That's the thing. But I promised myself one thing. I've been working with a therapist for not just one, I've been working with three therapists for 2 years of my life, because there's a whole lot that I have bottled up for years and years and years and years. And I had to consult my therapist and let them know this is gonna be my next step. I am ready to just let it out. Like, this is how I'm gonna let it out. I don't care how you say it, but this is how I'm gonna let it out. People have been asking me, "Amira, dear, nɔ go tɔk bɔt yu dɔti linin na pɔblik." Is this something that I kind of contemplated about? Absolutely. Is this something that I wish will happen? No, because I thought it was gonna end. But it's just getting worse every single moment. And I'm not gonna be quiet about it anymore. I was never quiet about this. So that's the misconstruction that, oh my gosh, that was how people were misconstruing me, saying that, "Oh, why na naw yu de tɔk bɔt it?" I mean, if you have been so wise enough and following my work for years and years and years, you would actually know that when I stood there and I was vocalizing about such issues, I was talking about me being a survivor. I was talking about the fear of losing my mom. That would have been something that can easily click. But now I got people questioning me about it. But I'm gonna make this very clear. Yeah, I'm not here to convince anyone to believe that what I'm saying is true. That's not my job. That's not why I'm here. I am not here to convince anyone to believe that what I am saying is truth. If you get to believe it, good job. If you don't get to believe it, that's still on you. My job is to ensure that I speak my truth. And I'm not gonna be able to say everything, but hopefully y'all are gonna see my book, 'cause I'm gonna publish my book and I'm gonna unpack, like, a whole lot. I'm gonna unpack a whole lot. I'm here. I'm here. It's gonna go down for the next 1 hour. I'm here. Thank you for joining in. Stay on. I'm gonna connect my computer, okay? I'm here. I mean, I'm here. I'm not going anywhere. I'm here. I think we have to move this computer. Okay. Okay, we got more lights. Perfect. There's more lights. And let's see when the AC go gɛt fɔ tɔn ɔn. I need to sit down. Okay, let's move just a little bit more. Okay, it should be fine. A nid fɔ muv dis ya, lɛ una si mi fes. Okay, a biliv se dis na aftanun tɛm na Salon, right? And it's still early on my end. And I tried really hard to ensure that I stay composed throughout this whole live. Are there gonna be moments that I may break, I might just break down? I don't know. I can't tell because I don't know how it's gonna go. I'm gonna speak from my heart, and I'm gonna speak what I know. And just to be clear about this whole thing, a wan mek pipul dɛn ebul fɔ ɔndastand se this is not a political attack. No, that's not my job. Mi nɔ de ya fɔ kam atak ɛni gɔvmɛnt. That is absolutely not my job. Nɔto dat a de ya fɔ. Ɛn a nɔ want ɛnibɔdi yuz dis ɛn tray fɔ tag am to pɔlitiks. But I mean, a nɔ gɛt di pawa fɔ kɔntrol aw ɔda pipul dɛn go gɛt fɔ yuz am ɔ share am, right? So Wi kam fɔ no Dennis Moyning Asandi in 2005. 2005. Dɛn tɛm de, wi de Soldier Street, rayt? Ɛn mi mama bin de wok na UN. I bin de wok na United Nations. So, a tink in di Dennis na bin lɛk a consultant for United Nations in Sierra Leone, lɛk UNAMSIL or so. A nɔ mɛmba egen. Pipul dɛn we go jɔyn dis layv ya so go ebul fɔ pruv wetin a de se. Dɛn tɛm de, dɛn kam na os to wi na Soldier Street. Bɔt as pikin dɛn, wi nɔ ivin bin no. So dɛn mi mama bin gɛt jɔs lɛk few months fɔ travul, fɔ mek i go, bikɔs i bin dɔn gɛt international job, rayt? So naw wi ɔl go lɛf mi mama. Wi go lɛf mi mama, mi mama travul, i go. Tɛm de kam, in di Dennis de travul, de go mit mi mama. Of course, wi as pikin dɛn, lɛk, if yu no mi ɛn yu no mi famili somehow, lɛk, nɔto ɔlman, lɛk, no wi, bɔt if yu bin dɔn kind of, lɛk, interact wit wi wan ɔ tu tɛm, yu go ebul fɔ no se, lɛk, wetin a de se na tru. Dɛn dɛn kam mared. Fast forward to 2007. Dɛn kam mared December 22nd, 2007. Na in mi mama ɛn Dennis Moyning Asandi mared. Dɛn mared na G's Ministry na Lumley. Na de dɛn mared. Ɛn di officiating pastor, I mean, lɛ a nɔ jɔs drɔ dɛn pipul dɛn de, bɔt na G's Ministry na Lumley, na de dɛn mared. Late Auntie Mariama, Mama Diarra, former country director or country representative for UNFPA, na bin wan ɔf di godparents dɛn. Ɛn Auntie Mama Diarra na lɛk, a wi se na lɛk mama to wi, yu no, to mi mama, to mi, to wi ɔl. Bɔt bifo dɛn mared, usay di prɔblɛm stat fɔs, bifo dɛn tay di nɔt, bifo dɛn mared, we mi mama kam ɔlide, late Mr. Smith, if una mɛmba Mr. Smith, da lɛkchɔra we dɛn bin kil na Lower Faculty, we dɛn se dɛn bin fɛn wit pɔt kɔba, whatever, whatever and all. Na da ples de wi ɔl bin de na Lower Faculty, na Fourah Bay College. Ɛn a nid una fɔ mɛmba se Dennis Moyning Asandi na bin a lecturer for University of Sierra Leone. Yeah, thank you, Florence. Thank you. Thank you for even confirming this. Dennis Moyning Asandi na bin lɛkchɔra na Fourah Bay College, Economics Department, right? University of Sierra Leone. So i bin gɛt kwata na Lower Faculty de. Wi bin de ɔpɔsit, lɛk, nɔto ɔpɔsit. Dr. Silva, Charles Silva, de slightly, mebi yu jɔs de waka lɛk 1 minit frɔm usay wi bin de. Mr. Walker dɛn famili de na di ɔda ɛnd. Anɔda lɛkchɔra de dɔŋ, late Mr. Smith, Arthur Smith, de midul, late Mr. Smith de dɔŋ. Wi bin de ɔp, rayt? Dɛn nɔ mared yet o. A nɔ de ɛva fɔgɛt. We mi mama kam ɔlide, wetin na di disagrimɛnt we dɛn gɛt? Wetin na di disagrimɛnt we dɛn gɛt? All of a sudden, jɔs se, fɛt. Ah! Dis na few months to dɛn mared. Dɛn bigin fɛt. Oke, fast forward to dan de. Egen, a nid fɔ mek pipul dɛn ɔndastand se I'm not here speaking on behalf of my mom. I need the whole world to hear me and hear me really well. That is not my job. I'm here to speak my truth. A nɔ de ya fɔ spik on behalf of mi mama. Whatever is going down between them, that's on them. That's her choice. But what I cannot tolerate is when Dennis Moyning Asandi se i go kil mi mama ɛn kil in tu pikin dɛn. Na de di prɔblɛm de. Ɛn na dis dɔn push mi fɔ kam layv, fɔ share this whole hidden truth. So dɛn mared di 22nd of December, 2007, rayt? We dɛn kam mared, imajin o, tink bɔt it o, 2007, December 22. Dɛn mi mama bin gɛt fɔ travul bak ɛn go na di mishɔn, di kɔntri we i bin de wok, i go. Mi de kɔlɛj. A de kɔlɛj. Fɔ sɔm ɔf una we de tray fɔ figɔ awt mi ej, chɛk di tɛm. Mi na 33 years right now, 2007, rayt? A de kɔlɛj. So bikɔs ɔf a bin dɔn go kɔlɛj ɛn wi bin de Goderich, na in mi mama se, wɛl, nɛda pikin kam de na os. So i go izi fɔ am fɔ de go klas. Mɛmba o, dɛn mared 2007. On mi birthday, May 15, 2008, na di de we a tɔn 18 years of age. Dennis bin gɛt in drayva we a tink i bin stil de wok na Lands bifo dɛn pul am, dɛn put am social welfare also, we nem Bakar. So na in Bakar kam mit mi. Nɔ, na in di Dennis kɔl mi. Na in i tɛl mi se, i se, "Tide yu 18 year birthday, ɛn?" Na a se, "Yɛ." Na i se, "A de kam tek yu awt." I se, "A go tek yu awt, lɛ wi go fɔ go it." Na a se, "Oke." A se, "No prɔblɛm." Bɔt di we we i bin de trit mi, mama, i se wi fɔ kɔl am dadi. Yɛs, dis na wetin Dennis bin se in 2008, at the beginning of 2008. I forcefully se wi fɔ kɔl am dadi, bɔt i se i fɔ luk lɛk se na mi chuz, bikɔs ɔf in na kayn pɔsin, na mi chuz fɔ mek wi kɔl am dadi. So i fos mi, a rayt a lɛta. A nɔ no if i stil gɛt di lɛta. A nɔ no. Se yu na such a kind man towards wi, yu no, bikɔs ɔf yu kaynɛs, so wi de kɔl yu dadi. Mi sista bin smɔl. Na a tɛl mi sista, a se, "Lɛ wi kɔl am dadi, ya?" A se, "Bikɔs fɔ wi mama." So wi bigin fɔ kɔl am dadi. So on the 15th of May 2008, na i se i de pik mi ɔp, i de kam tek mi fɔ mi birthday. Wi go Lax Villa. If Lax Villa, if Salon na kɔntri we de ebul fɔ kip evidence, de archive evidence, let them go back to May 15, 2008. If dɛn gɛt videos ɔf dɛn tin dɛn de, we mi ɛn mi stɛp-papa go Lax Villa ɛn go it. Bakar kam pik mi ɔp. A bin wɛr wan wide leg pants, wan blak shus, dɛn pointed mouth shus dɛm, ɛn heels. Na heels, bɔt dɛn na, yu no, dɛn pointed mouth shus dɛm, mud shus dɛm, rayt? So wi go it. Bakar kam pik mi, we na mi stɛp-papa in drayva by then. I kam pik mi ɔp. Wi go it na Lax Villa. Wi kam na os, going to 11, going to 12, sɔri. Fɔ clarify that, going to 12. Wi kam na os. Mi mama nɔ de o. Mi mama de out of Salon. Mi mama de wok. Na de mi mama de wok. Mi mama bin de wok wit United Nations, rayt? Wi kam, na mi ɛn Dennis nɔmɔ de na os. In fos dɔ was. Ɛn bifo ivin dɛn tin de apin, ɛnitɛm wi de na os, a de lɔk mi rum. Bikɔs mind you, mi dɔn survive sexual child abuse we a bin de 8 years old. So a bin gɛt da fia de pan mi. Dis man, naturally, lɛk, di we we i bin de biev to di famili, wi bin gɛt, lɛk, a whole lot of reservation about dis man. Bifo i de mared mi mama, da in uman we bɔn fɔ am tri pikin dɛm, bɔn fɔ am Denima, Diko, ɛn Dennis. Di big bɔbɔ na in nem Dennis. Di uman we bɔn fɔ am nem Jemima. Da uman tinap bifo misɛf, a nɔ sabi am. A nɔ wan de si da uman. I pas misɛf, a nɔ sabi am. Dis uman ya so, a nɔ no if na bin in fambul dɛm ɔ in padi dɛm, dɛn mit wan pan wi famili mɛmba ɛn tɛl dɛn se, "E, dis man we una sista de mared so, nɔto gud man dis o. Dis nɔto gud man. Di tin dɛn we i dɔn pas in pikin dɛn mama, i nɔ gud. Dis man, i de kɔs mami kɔs. Na di man dis we rɛdi fɔ kɔs mami kɔs. I de plit uman midul. I de kɔs mami kɔs. Nɔ gud, nɔ bad." Bɔt we dɛn tɛl di famili dis, pipul dɛn tɛl mi mama. Yu no, sɔntɛm di pipul dɛn kin dɔn be hypnotized by love and whatever, whatever. Mi mama tray fɔ tɛl Dennis, Dennis se, "Aw, na wi famili, na wi nɔ lɛk am. Wi nɔ lɛk am." Dɛn go ahead, dɛn du di mared. Fayn. 2007 December, dɛn du di mared. May 15, 2008, mi batde, we mi tɔn 18, na dat Dennis attempt fɔ slip wit mi. Wi dɔn kam na os. We wi dɔn kam na os, i dɔn was dɔ, i dɔn go na in rum. So a bin de na Lower Faculty, lɛk, wan rum bin de oba so bay di domɔt, we na de mi bin de. Dɛn yon rum bin de bay di veranda pat, na de dɛn bin de. Di ples bin vɛri smɔl. Broko broko bodos. Usay wi bin de sɛf na Sunday Association bin bodos bin 10 times bɛtɛ dan usay Dennis bin de. Wi go to Dennis na flat, na da on-back television na i bin gɛt, whilst wi bin de yuz, yu no, plasma and all. I dɔn was dɔn, mi yon tɔn dɔn rich fɔ was bikɔs na wan gren bathroom wi ɔl bin de share. A dɔn tay towel, a dɔn go was. Bio bio i bin de gauge mi. Bio bio dis man de gauge mi. Fɔ lɛ i yɛri as a de opin di domɔt we a dɔn dɔn fɔ was. A nɔ ɛva, ɛksplen di stori in detail, di we we a de ɛksplen di stori so, aw Dennis tray fɔ rep mi. A nɔ wan de ɛksplen am. A si sɔm controversies de go ɔn we sɔm blɔga dɛn de se na in sexually penetrate mi at the age of 8. Nɔto in. Nɔto in. If yu lisin mi keenly, a se I survived sexual child abuse at age 8 by a family member we na in-law. Nɔto in o. Nɔto in. Mi mama in smɔl sista in man in big brɔda, na in sexually abuse mi we a bin ol 8 years old. Dennis in stori na we a de 18 years old. So lɛ a klarifay dis, lɛ pipul dɛn ebul fɔ ɔndastand dis. So bikɔs a want we una de rayt, mek una gɛt di fakt. Ɛn dis de kɔmɔt from the horse's mouth. A intentionally disayd fɔ kam layv, although lɛk mi famili nɔ want mek a kam layv because they're kind of scared and they were like, yu no, na famili ishu fɔ yu fes ɛn ɔl dɛn stɔf dɛn de. I don't care. Like, I'm gonna talk about it. I am just gonna talk about it. So Dennis bin de taym mi fɔ lɛ a kɔmɔt na bathroom we a dɔn was, a tay tawɛl. Dis na ɔn mi 18 year birthday, May 15, 2008. I'm 33 right now. Oh gosh, a de gɛt chills. As a de opin dis domɔt, Dennis wɛr shɔt bɔksa. I tinap bay di bathroom domɔt lɛkɛ dis. As a de opin, a bɔmp into am, lɛk, rayt ɔn. I grab mi tawɛl, lɛk so. I ol mi tawɛl. I slowly de lus mi tawɛl. A tinap, a friz. Oh yɛs, Dennis Moinina Sandy, Minister of Works and Public Asset, na in a de tɔk bɔt. Dis man ol mi tawɛl so, we a de tɔk, mi bɔdi ɔl de gɛt chills. I grab mi tawɛl dis we. Slowly de lus mi tawɛl. A tinap, a friz. Dennis dɔn gɛt erection. I wɛr bɔksa. Dɔn gɛt erection. I ol mi an, de slowly tray fɔ waka kɛr mi go na dɛn rum. Dis man dɔn ol mi tawɛl so, slowly dɔn lus mi tawɛl. Mi bɔbi de na do, 18 years old, on my 18th birthday. 18 years old. I slowly de waka wit mi, kɛr mi go na dɛn rum. So a jɔs, lɛk, pul mi an pan am. Na in i se, "Wetin yu de fred fɔ? Mi papa du dis to mi sista dɛn we dɛn tɔn 18." Again, a want mek una ɔndastand dis. A nɔ de ya fɔ kɔnvins ɛnibɔdi fɔ biliv wetin a de se. That is not my job. My job is to speak my truth. I'm not here to convince anyone to believe what I'm saying. I am here to speak my truth. And if Dennis thinks that it's just a mere allegation, I encourage him and the government of Sierra Leone to work with international partners to do a polygraph test, we na a lie detector test, and let's clear the air if it's a lie. Dis man ol mi tawɛl, tray fɔ lus mi tawɛl slowly, mi bɔbi de na do, 18 years of age pikin. Dis na pikin we dɔn survive sexual child abuse at the age of 3, sorry, at the age of 8, by a family member, mi mama in smɔl sista in man in big brɔda, we wi de Solia Street. And it happened over and over again. Then at the age of 18, so a no exactly wetin de go ɔn. Bɔt bifo dɛn tɛm dɛn de, wi bin gɛt wan med we bin de na os we de kuk. A big uman, a tink da uman big fɔ mi mama sɛf. Da uman bin ɔlwez de wɔn mi se, "Mɔmi K, we yu de was, nɔ de lɛf yu pant na bathroom." A nɔ no, mebi i kech Mista Papa de smɛl mi pant. A nɔ no. A nɔ no wetin bin dɔn transpire. I got no idea what was going on. Bɔt a nɔ stil ebul fɔ wrap mi ed arawnd dan de, fɔ ɔndastand wetin de apin we dis uman se a nɔ fɔ de lɛf mi pant. Not until on the 15th of May 2008, we dis tin apin. So we i dɔn lus mi tawɛl, mi bɔbi de na do, i gɛt erection, i de waka wit mi, de lid mi na in rum. A jɔs, lɛk, pul mi an pan in an. Na i se, "Wetin yu de fred?" I se, "Mi papa du dis to mi sista dɛn we dɛn tɔn 18." Oh gosh. It is so hard to talk about, y'all. I have worked my journey for years and I'm still healing. I still de seek therapy for years and years and years, and I'm still gonna continue to seek therapy. How I managed sleep away from Denise, in colleague we de dɔŋ, aw a ebul fɔ, dɛn se dɛn, dis man gɛt erection, dis man dɔn lus mi towel, dis man mi bɔbi de awtsayd, dis man dɔn so lust on mi, de tray fɔ jɔs slip wit mi. Aw Gɔd intervene fɔ mek mi ebul fɔ slip away frɔm dis man, I still cannot explain it. I still cannot explain how it happened. Yeah? So, I sneak outside. Oh gosh. I bin dɔn pas 12 o'clock na nɛt, if yu no Lower Faculty na Fourah Bay College, aw yanda dak. If yu no usay wi bin de, klos to usay Dr. Silva, Charles Silva de, dɛn law department de dɔŋ, de slightly above. Bifo yu rɔn dɔŋ da il, we yu jɔs dɔn rɔn dɔŋ, yu pas Law Society dɛn bildin, yu slightly pas Charles Silva in bildin, da nɛks opin ples we yu de si, na de wi bin de. Dis uman tek mi in. As a nɔk in domɔt afta 12 midnight, if dis uman si dis video, a nɔ ivin no wetin i go se, bikɔs ɛnitɛm, a nɔ go kɔl in nem, ɛnitɛm dis uman si mi, i de hɔg mi ɛn se, "Amira, I saw most of the things and I saw you at that night, so I believe you." Dis uman tek mi in. A kray ol nɛt. A kray ol nɛt. Immediately after this whole thing, yu no why a de gɛt so much emotional? Bikɔs wɛn dis tin bin apin, my dad was alive. Mi papa nɔ de de lɛkɛ tide fɔ yɛri we in pikin so fierce outside to the world. And I am fighting every way to ensure that I tell my truth. A nɔ de kray bikɔs Denise du dis. A de kray bikɔs when I think about the years of suffering, the years of torture, it's just, it's a lot. Like, pipul nɔ go ɔndastand. People will not understand my pain. People will not understand my tears. People will not understand how I was shut down from telling my truth. People will not understand this. Mi papa nɔ de de lɛkɛ tide. Mi papa day almost 5 months ago. On the 3rd of October, i de tɔn 5 months papa day. A mɛmba wɛn a tek da uman in fon, da uman bin de sɛl top up dɛn tɛm in 2008. Kɔl mi papa ɛn se, "Papa, na dis dis man dɔn du." Mi papa, ah Gɔd. Wetin a de tɔk so, Charles Francis Margai is aware of this. Dɛn sidɔm pan famili mitin pan dis. Denise in mama aware of this. Denise in late sister Musu aware of this. Doris Sandy, Denise in big sista we mared naw, a nɔ no wetin na in nem, Makavore ɔ Makavoy or whatever, a nɔ no. We de kɔs mi mama de lɛk tide, se mi mama nɔ want fɔ protɛkt in brɔda. No ɔl dɛn tin. A prɔmis misɛf se a nɔ gɛt fɔ ivin kray wɛn a de go tru dis. Dis kes ya so, dɛn sidɔm pan dis kes. Aw dɛn pas, aw dɛn nɔ pas, a nɔ no. A nɔ no aw dɛn pas, a nɔ no aw dɛn nɔ pas. Mi mama kam. Mi mama kam. Dɛn sidɔm pan dis kes. Charles Margai aware of this. Mami Sandy aware of this. Doris aware of this. Late Musu aware about this. Denise in smɔl sista. A nɔ no wɛda Emmanuel, Denise in las brɔda, no. A nɔ no wɛda Dixon, di wan we Denise kɔl biɛn, no. A nɔ no wɛda Matthew no bɔt dis. Bɔt di pipul dɛn we mi aware se no bɔt dis, na dɛn nem dɛn a de kɔl so. Dɛn i tinap na nɛt, i de kɔl mi, "Mami K, Mami K, Mami K, Mami K, Mami K, Mami K." Di nɛks mɔnin, a kam ɔp. As a kam ɔp so, na in di med tɛl mi se, "Yu papa se lɛ yu lɛf in os, lɛ yu kɔmɔt na in os." 2008. Dis na May 16 naw. Afta May 15, we dis insidɛnt dɔn apin. So as di uman tɛl mi so, na in di uman hug mi so tayt. I se, "Mi pikin, nɔ ɛksplen." I se, "A no wetin dɔn apin." I se, "A no wetin dɔn apin." Egen, lɛk a tɛl una, Dennis lus mi tawɛl, a jɔs kɔmɔt was. Dennis pul mi bɔbi na do. Dis man in an de bay dis say naw pan mi. Ya so. I dɔn lus mi tawɛl, tek am dɔŋ. Mi bɔbi ɔl de na do. 18 years, on mi 18th birthday. Aw dɛn sidɔm pan dis kes, aw dɛn nɔ sidɔm pan dis kes, a nɔ no. Dɛn kɔnsida mi as di pikin, I was left out. Nɔbɔdi nɔ tɔk to mi. Nɔbɔdi nɔ ivin mek a no aw dis tin ya so sɛtul. Dɛn dɛn fos mi, dɛn fos mi se mi fɔ apɔlɔjayz to Mr. Papa so dat di famili go gɛt pis, bikɔs pikin nɔ de gɛt rayt. Di sem kwɛstyɔn we most ɔf una go gɛt de aks se, usay yu mama bin de ɛn ɔl? I still got that questions too. But I'm not here to talk about her. Lɛk a se, oke, mi ɛn Dennis de fɔ years, wi nɔ de tɔk. In ɛn mi famili nɔ bin de on a good note. Fast forward to dan de, Dennis se mi nɔ go gɛt aksɛs to mi mama if mi nɔ apɔlɔjayz. Egen, dɛn pastɔ dɛn we yu si, ivin we sɔm ɔf dɛm de kɔl mi, a rifyuz nɔ fɔ pik dɛn kɔl, 'cause they were all and they are all still part of this problem. Bikɔs for years and years and years and years we ɔl dɛn tin ya de apin, a nɔ ɛva sɛt mɔt pan dis. So I talked about this. It was within the family. I talked about this. Dɛn ɔl de se, "Keep quiet. Jɔs sɛt yu mɔt nɔmɔ. I go bi oke. Na mistek." Aw na manipulation. Na dɛn wɔd dɛn da wan de. Na manipulation. Na manipulation. Na manipulation. Na yu gɛt fɔ brok yusɛf dɔŋ. Na yu na di pikin. Na yu gɛt fɔ brok yusɛf dɔŋ fɔ yu mama in apinɛs. I was forced fɔ apɔlɔjayz fɔ rɔng we a nɔ du. Mi, Amira Catherine Koroma, mi, I was forced to apologize for wrong we a nɔ du, and they told me not to talk about this. Oke, a stil de kɔlɛj, kam bak na os. 2012, dɛn muv. Bɔt bifo ɔl dɛn tɛm de we dɛn kam bil da os na Regent by Obama Junction. Bifo da tɛm de, lɛ a ɛksplen to una fɔs a little bit. A op se a go ebul gɛt tɛm fɔ sequentially put mi thoughts dɛn togɛda. Ɛn lɛk a se, I might not be able fɔ share everything here, but I promise you my book would narrate, like, a whole lot. Excuse me. So, wi kam bak na os. We wi kam na os, dɛn tɛm dɛn de, Denima, Diko, ɛn Dennis, we na Dennis in tri pikin dɛn, dɔn kam na os. Dɛn de na os. We dɛn de na os, we Dennis rɛdi, i de tek in tri pikin dɛn. I de tek in tri pikin dɛn, i kɛr dɛn go, dɛn go it. Dɛn i lɛf wi na os. I se bikɔs mi na di prɔblɛm. I bigin trit mi ɛn mi sista lɛk pis ɔf trash. Dennis, dɛn tɛm de layt biznɛs na bin prɔblɛm na Salon. Sɔntɛm we yu gɛt layt wan de, yu de de wiks ɔ dez, layt nɔ de. If wi kuk wan de sup, da sup de, Dennis se wi fɔ it am fɔ 1 wik. Di sup de tɔn, i de sawa, i de smɛl. I se na in wi fɔ it. Dɛn tɛm de wi de na os wit am. Mɔmi nɔ de o. Mɔmi kin go ɛn kam. Mɔmi de go ɛn kam. Mɔmi de UN. Mɔmi de go ɛn kam. Naw a go mit mi anti. A tɛl mi anti. A mit mi papa. A tɛl mi papa. Sɔm pastɔ dɛn aware of this. Mi mama wan in padi, insɛf bin de wok UN. I kam ɔlide wan de. Wi mit ɔp na bay UU bildin yanda. I bin de drayv da, a tink, Xterra ɔ so motoka. I gi mi lift. A ɛksplen to da uman. Da uman se, "Eh, na dis de go ɔn? Mary stil sidɔm na dis os ya?" Na dis de go ɔn? Wetin una dɔn du bɔt dis?" A se, "A nɔ no. A nɔ no. As pikin, a go ebul fɔ fɛt? Usay a de wok, a de go kɔlɛj. Na mama de pe bil, na mama de du ɔltin." We mi mama mit Denise, we dɛn kam togɛda, Denise nɔ bin gɛt ɛnitin. Mi mama, na in tɛm de, if una mɛmba, Denise de wɛr dɛn big big kot, in studɛnt dɛn na Fourah Bay College Economics Department. De wɛr dɛn big big kot, ɛn mɔmi bigin bay tin dɛn fɔ am. Bigin de chenj Denise, di we we i de luk ɛn ɔl. Na in mek we, yu no, lɛ a jɔs tek mi tɛm ɛn sequentially go tru dis ol tin. Lɛ a nɔ kɔt, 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 kɔt bits and pieces. So we mɔmi kin kam ɔlide, wɛnɛva dɛn de sidɔm, dɛn de bring ɔp issues lɛk dis, dɛn bigin gɛt ishu dɛn fɔ uman biznɛs. A mɛmba, a nɔ no if pipul dɛn go mɛmba dis, a nɔ mɛmba di ia egen. Wan uman bin de we bin de wok Fourah Bay College, na in nem Mariatu Bangura. Mariatu Bangura ɛn Denise kam de, wetin apin, wetin nɔ apin, aw kɔs biznɛs bigin apin, whatever, whatever. Bit bigin kam apin. Denise bigin de bit mi mama nɔ gud nɔ bad. De bang mi mama ed nɔ gud nɔ bad. Bifo wi ɔl, di neba dɛn no. Na Lower Faculty, Fourah Bay College yanda. Di neba dɛn no, dɛn yɛri di fɛt dɛn, dɛn yɛri di kɔs dɛn. Dɛn yɛri ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt lɛk a se, mi nɔ de tɔk ɔn mi mama in yon ishu. In na adɔlt, i fɔ ebul fɔ andul in yon ishu fɔ insɛf. Mi de tɛl una, oh, I am not kidding. Mi de tɛl una ɛvri singul tin we mi ɛn mi sista ɛkspiriɛns. Wi kam muv, wi kam go Regent, na Obama Junction yanda. Bɔt we wi kam go de, dɛn tɛm dɛn de, fɔ mit ɔp 2012 ilɛkshɔns, if una mɛmba di fɔs ia we Maada Bio kɔntɛst fɔ prɛsidɛnsi, rayt? So dɛn de pan dis kampen biznɛs. Dɛn ɔl wit Pa Margai dɛn, ɛn dɛn de go ɔp ɛn dɔŋ, Mr. Papa Ndi Dennis, dɛn de go ɔp ɛn dɔŋ pan dis kampen biznɛs. Bɔt bikɔs a no aw i dɔn yus fɔ de bit mi mama, de bang mi mama in ed, fɔma King David, na Lumley yanda, we una de rɔn dɔŋ bay dat, we yu pas dat Lumley turntable. If una mɛmba dat rɛstɔrant we bin de de, we dɛn kɔl King David, i bin de ɔpstɛs yanda. Dennis dɔn pak yanda, i dɔn bit mi mama insay motoka. Pipul dɛn gɛda pan dɛn. Fɔma King David na Lumley, dat rɛstɔrant na Lumley. We i kin dɔn bit mi mama dɔn, we i dɔn kɔs gud. Dɛn di nɛks de, i bay gift, i kam wit gold chen. I kam wit dis. Dɛn i tɛl mɔmi, lɛ mɔmi nɔ shia wetin dɔn apin. Duya, lɛ dɛn sɛtul am. Mi, lɛk a se, a nɔ de tɔk ɔn mi mama in yon say. Aw dɛn pas, aw dɛn pas, na dɛn yon biznɛs. Na wetin a si, na dɛn biznɛs da wan de. Because, I mean, you should have known that it's time to check out, right? So, we wi go Regent, di neba dɛn no dis. Dɛn go ɔn dis kampen biznɛs ya so. Dɛn ɔl wit Pa Margai, dɛn ɔl wit Maada Bio, dɛn ɔl wit Auntie Vi. Auntie Vi na Charles Margai in wɛf. Late Auntie Pat, dɛn ɔl de pan dis kampen biznɛs dɛn go. We dɛn kam, we dɛn kɔmɔt frɔm dis kampen ɛn kam, at the beginning of 2012 or 2011-ish, kind of, I think it was 2012, before the elections, mi mama kam wit blak yay, dis in yay kɔba, in midul finga brok. Te naw, mi mama gɛt da brok finga de. In midul finga brok. Bɔt bikɔs a no se mi mama de protɛkt in man bay ɔl kayn we, when I saw her, I did not talk to her. I did not ask her, lɛk, wetin dɔn apin. Bikɔs i dɔn de apin bifo wi back to back, back to back. If Dennis rɛdi fɔ kɔs mami kɔs na ya, Dennis de plit uman, i de tɔn am ova pan mami kɔs. Ɛn a mɛmba dɛn tɛm dɛn de we bifo dɛn mared, da Jemima uman, a nɔ sabi am o. I tinap bifo misɛf, a nɔ sabi am sɛf. We bɔn tri pikin dɛn fɔ Dennis. A nɔ no if na bin in padi ɔ in fambul dɛn, dɛn tɛl sɔm ɔf wi famili mɛmba dɛn bɔt udat Dennis bi ɛn wetin Dennis kepebul fɔ du. Ɛn ɛnitin we dɛn tɛl wi, ɛvritin we dɛn tɛl wi, wi si am. Dennis de bit mi mama, i de kɔs mami kɔs, i de kɔs mami kɔs, nɔ gud, nɔ bad. Oke. We dɛn kɔmɔt dis kampen, dɛn kam na os, a si mi mama in yay kɔba, mi mama in midul finga brok. A nɔ aks mɔmi. In di man bin sidɔm dɔŋ na pala. Na a go dɔŋ. A se, "A nid fɔ tɔk to yu." We a sidɔm, a tɔk to dis man. Na i se mi dɔn fitia am. A se, "Aw lɔng yu go kɔntinyu fɔ de tɔchɔ mi mama? Dɛn yu de tɔchɔ wi na dis os." Dɛn tɛm de, a de faynal ia na kɔlɛj o. "Yu de tɔchɔ wi na dis os ya, so yu de bit wi mama, yu wan kil wi mama." A se, "Na wi bakbon dis. Everything about we rely on wi mama." Na in Dennis se a dɔn fitia am, mi fɔ lɛf in os. Di nɛks mɔnin we i de kam, mi fɔ lɛf in os. Fayn. A lɛf Dennis in os bikɔs ɔf i bit mi mama, brok mi mama in finga. Lɛk, mi mama na pɔsin we nɔ, she doesn't do public stuff, but if it's a picture or video, I will take it. Mɔmi, dis in midul finga ya stil brok. I bit mi mama, brok dis in finga ya so. Dɛn Dennis kam bay motoka fɔ mi mama as a gift. Lɛk a tɛl una, ɛnitɛm we i kin dɔn du dɛn tin dɛn de, i dɔn bit mɔmi, i dɔn kɔs mɔmi, i ɔlwez de bring kam gift. If i nɔ kam wit gold chen, i go bring kam gold breslet. So i kam bay motoka fɔ mi mama ɛn ensure se di ol tin kɔba. Oke, lɛ wi kam fast forward naw to wetin actually push mi fɔ kam ɛn ɛksplen dis ol tin ya so awtsayd. Una go yɛri di rikɔdin. As a dɔn mi layv so, a de sheb di rikɔdin, lɛ una yɛri. Mi smɔl sista. Mi smɔl sista. Mi smɔl sista. Oh gosh. Thinking that we Dennis dɔn attempt pan mi, i nɔ sɔksid, dan de fɔ dɔn bi a lɛsin to am, ɔ jɔs se, oke, dis uman, dɛn dɔn kɔntinyu fɔ kip dis ol tin. Di famili, ivin in yon famili, in sista, dɛn ɔl se mi fɔ sɛt mi mɔt pan dis tin ya so. We di tin apin, mi na pikin, a nɔ gɛt natin fɔ se. Mi smɔl sista, we a kɔl Bien, mi smɔl sista. We Manti de slip, we mi sista de slip, Dennis de go insay di rum, i de pip pan mi sista, i de tek pikchɔ ɔf mi sista. We mi sista de was, Dennis de pip, i de du ɔl dɛn tin dɛn de to mi sista. I nɔ tap de o. We i dɔn tray ɔl dɛn tin dɛn de, i nɔ apin. Dennis ol mi sista egen, egen, egen. Lɛk a se, I am not here to convince anyone. I'm not reading your comments. I'm not gonna read your comments. My job is to ensure I say the truth. I'm not here to convince anyone. Whether you believe or not, that's on you. If Dennis fil se na mi allegation a de mek pan am, again, I am challenging him and the government of Sierra Leone to conduct a polygraph test, we na lie detector test. I am more than 100% in for that. Yeah? Mɛmba se a tɛl una se Dennis ol mi tawɛl, i strip mi nekɛd, mi bɔbi de awt on mi 18th birthday, May 15, 2008, rayt? Dennis du di sem tin to mi smɔl sista. Mi smɔl sista. Afta we i dɔn pip pan mi sista we de was, afta we i de ɛnta we mi sista de slip. Yu no se pɔsin de slip, i de gɛt bad, i de slip bad ɛn ɔl. Afta i dɔn pip ɛn du ɔl dɛn tin dɛn de, Dennis ol mi sista, wet we mi sista sɛf de in a very uncomfortable state. Ol mi sista, put in mɔt pan mi sista in mɔt lɛk so. Kis mi sista ɛn tɛl mi sista se, way mi sista de ayd dis in fayn bɔdi ya, i nɔ sheb am wit am. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. If una mɛmba, a nɔ mɛmba di ia egen, wɛda na 2008, 2009, mi, a nɔ sabi Adebayor. Mi, a nɔ de ivin lisin to Adebayor. A mɛmba aw pipul dɛn bin sɛn dɛn rikɔdin dɛn we Adebayor se Dennis Sandy tray fɔ slip wit in pikin, bɔt dɛn gɛt mi mama in nem rɔng, kɔl am Aunty Cardi ɛn ɔl. Na bin mi de Adebayor bin de tɔk abawt. Una tres am bak. Ɛn sɔm ɔf una we de dinay on behalf of Dennis, una tres bak ɔl mi wok dɛn we a bin dɔn de wok. Ɔl mi spich dɛn we a bin dɔn de mek, we a de tɔk about the fear of losing my mom to abuse, una tres ɔl da wan de. Ɛn egen, sɔm ɔf una we bin atɛnd Black Friday, we Asma bin kɔndɔkt, we mi na di spika de, wɛn a gɛt out of the stage, wɛn Asma mɛnshɔn se, ɛn dis pɔsin we Amira de tɔk abawt, na sitin minista dɛn tɛm dɛn de. Na sitin minista as a de tɔk so, una aks Asma wetin a tɛl am. A se, "Asma, mi mama in sefti de at stake. Please do not disclose this whole thing." Bikɔs Denise bin ɔlwez de trɛtin mi mama se, if ɛni ɔf wi disayd fɔ go pɔblik, in go ɛnshɔ se wi nɔ liv fɔ tɛl di stori. But I'm at a point in my life, I can no longer be quiet. I bɔku, mi buk gɛt fɔ rivil bɔku. A nɔ de ya fɔ kɔnvins ɛnibɔdi. A nɔ o am to ɛnibɔdi. A nɔ o am to nobɔdi. Again, if i fil se na mi aligeshɔn, a de lay, I mean, we got international community in our country, right? Lɛ dɛn kɔndɔkt polygraph test. Denise du the same thing to mi smɔl sista. In mi yon kes, of course, i nɔ put in mɔt pan mi o. I fes mi sista di sem we we i fes mi sista nekɛd, tray fɔ ol mi sista in bɔbi, put in mɔt pan mi sista ɛn tɛl mi sista se mi sista gɛt fayn bɔdi, way i de ayd dis bɔdi frɔm am, i nɔ sheb am wit am. Oh yes, Dennis Moynihan has said this. Wɛn a gɛt fɔ de gradually release the evidence, you all will see messages as well. Una go yɛri sɔmtin dɛn tu. Mi sista become so scared. Mi sista become so scared. Na da tɛm de Dennis bay, wetin na dis motoka sɛf, Gɔd? We i bay fɔ mi sista, we na sɔmtin lɛk $15,000 ɔ so. Wetin na dis motoka, Gɔd? Oh my gosh, is it CRV or HRV or whatever, whatever it is? Na da tɛm de i bay motoka fɔ ɛnshɔ se the whole thing become quiet. I tray very hard fɔ ɛnshɔ se i slip wit mi sista. Mind you, i bin dɔn drɛb mi na in os, so mi nɔ de na in os egen. Bikɔs Dennis si mi as the problem. I si mi se mi na wan pɔsin we ɔlwez de chalenj am ɔn dɛn tin dɛn de. Bikɔs mi na mi mama in fɔs pikin. A wan lɛ una ɔndastand dis. A nɔ no fɔ yu, if yu as pikin go sidɔm, sɔmbɔdi se i de kam kil yu mama, ɛn yu dɔn witnɛs bɔku tin dɛn we i de du, dɛn i nɔ tap de se i de kil yu ɛn yu sista, yu go sɛt mɔt. A nɔ no fɔ yu, but for me, that is my last straw. That is my last straw, and I can no longer be quiet about it. Whether you're a minister of a government, whether you're a minister of government or whether you're whoever you are, I'm just gonna say it as it is. This man attempted to rape me at the age of 18, and he did the same to my baby sister. Dennis Moinina Sandy, the current Minister of Works and Public Asset. That's the man I am telling you all about. Wɛn i du da atɛmt de to mi sista, i bay motoka fɔ mi sista, thinking that i go ebul fɔ pasued mi sista fɔ lɛ mi sista slip wit am. Egen, i tray am. We mi sista de slip, i snik go insay di rum ɛn stat fɔ tɔch mi sista. Mi sista wek ɛn mi sista tɛl am se, "If yu nɔ stɔp, a go ala." Dɛn i muv awtsayd ɛn go dɔŋ na di ɔda rum. He did that. Dis ɔl apin na Regent, nɔmba 6 Rita Street by Obama Junction. Yu de klaym go ɔp afta Guma, Obama Junction. Yu klaym go ɔp smɔl, dɛn yu de si it. Jɔs aks usay Dennis Sandy de. Even the neighbors know a whole lot. Dis man dɔn lɔk mi mama ɛn mi sista na do bikɔs ɔf dɛn go mi yon gradyueshɔn, mi Amira Catherine Koroma. I lɔk dɛn na do. Neba dɛn no dis. Neba dɛn no dis bikɔs i fil se mi na di wan pɔsin we I am so fearless, I'm gonna say it. Yeah? I tray dis wit mi sista tri tɛm. Tri tɛm. Dɛn tɛm dɛn de naw, mi sista dɔn bikɔm so scared bikɔs wi mama in an bin tay sɔmaw. But again, like I say, I'm not here to talk about her, right? Because some things dɛn, yes, she condoned. I'm not gonna sweep that away. But then she tried as best as possible fɔ also escape without losing in layf ɔ in pikin dɛn layf. Wans dis dɔn de go ɔn fɔ years, dɛn naw di famili, di man in famili de se aw mi mama nɔ protɛkt in man, naw in ɛn in pikin dɛn want fɔ go opin. Like I said when I started this whole thing, my family is not even in support of this. Kɔz yu no dat tradishɔnal we dɛn de go lɛk, "E, nɔ kam was yu dɔti linin na pɔblik." I'm gonna wash it here. This is where I got the water. I'm gonna wash it here. I will wash it as clean as I need it to be clean. As clean as I want it to be clean. Lɛk, a gɛt fɔ was am na ya so. I bay motoka fɔ mi sista. Yeah? Thinking that we i bay dis motoka fɔ mi sista, i go sɔksid fɔ slip wit mi sista. Dɛn mi sista de wok towards fɔ kam stɔdi. Mi sista aplay. Mi sista gɛt di ɔfa. Dɛn mi sista nɔ gɛt di fees. Lɛk we una de tɔk nɔmɔ fɔ so, na in mi sista tɛl am se, i se, "A dɔn aplay fɔ kɔlɛj." Imajin dis na man we wan slip wit yu. I dɔn bay motoka fɔ nɔmɔ lɛ i sɔksid se i slip wit yu fɔ lɛ yu sɛt yu mɔt. Mi sista nɔ chuz nɔ du am. Mi sista sɛt in mɔt. Na in mi sista se, "A dɔn aplay fɔ kɔlɛj. Dɛn dɔn gi mi ɔfa, rayt?" I se, "Bɔt na so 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 na di kɔlɛj fi." Na in i se, "A, na smɔl mɔni dat de. Nɔ wɔri, a de pe. A de pe da mɔni de. If only yu slip wit mi, mɔmi nɔ no dis." I se, "Mi," i se, "A de pe." I se, "A de pe." I se, "As lɔng as mɔmi nɔ no dis." I se, "Mi, a de pe." I se, "Na smɔl mɔni dat de. Na smɔl mɔni. A de pe. Aksɛpt di ɔfa nɔmɔ. A de pe. Wans yu gri, yu na fayn pikin. A nɔ no wetin yu want. A gɛt ɔltin." I bigin kɔl di os dɛn we i gɛt di lan dɛn de ɔl. A nɔ rɛdi, a nɔ jɔs ivin rɛdi yet fɔ ɔl dɛn stɔf dɛn de. I bigin de pɔynt di tin dɛn we, "Luk ɔl wetin wi gɛt. Na fɔ una a de wok fɔ." Lɛk mi fɔs, mi na bin di outcast of the family. Mi, Denise nɔ bin ivin de tɔk to misɛf bikɔs i no se we a no tins, a nɔ de sɛt mi mɔt. Pipul dɛn de we no dis. Gɔvmɛnt pipul dɛn, gɔvmɛnt ɔfishals dɛn no wetin a de se so. A bin dɔn tɛl sɔm ɔf dɛn for years and years and years and years. A bin dɔn tɛl dɛn. Dɛn no ɔl wetin a de tɔk so. Dɛn no ɔl wetin a de tɔk so. Dɛn no dis. Ɛn we mi ɛn dɛn kin tɔk, dɛn de aks, "Amira, wetin naw na di prɔblɛm? Wetin naw na di prɔblɛm? Wetin naw na di prɔblɛm? Wetin naw una want fɔ du?" I said, "I can't do anything. My hands are tied." Mi mama in layf. Mi mama in layf. Mi mama in layf. Mi mama in layf. My hands are tied. Denise se, lɛ Manti tek di ɔfa, in go pe as lɔng as Manti disayd fɔ slip wit am, i nɔ tɛl mɔmi. In go du am. Na mi sista sɛf, wetin i disayd? I se, "Wɛl, a go sɛl dis motoka we yu bay fɔ mi. A yuz am fɔ bigin pe mi kɔlɛj fi, a go." Na in i se if mi sista sɛl da motoka, i go dil wit mi sista ɛn in mama, we na mi mama bak. I go ensure se i dil wit dɛn. Ɛnti mi sista want fɔ mek stɔbɔn. Ɔl dɛn tin ya so de apin spontaneously. Mi sista bin dɔn ɛng fɔ dis man. I bin dɔn ɛng fɔ dis man bikɔs ɔf ɔl wetin i de du. Ɛn leta, we mi yon ishu bin de sɔfes smɔl smɔl, Denise bin de dinay se, "Aw, mi nɔ gɛt pruf, mi nɔ dis, mi nɔ dat." Ɛn mi, I mean, wi bin sidɔm pan mitin. Dɛn bin sidɔm pan mitin. I wasn't part of the meeting. Dɛn bin sidɔm pan dis mitin ya so we in yon pipul dɛn no. Naw dɛn de se na wi brɔda, dat de wi go de biɛn am, wi de kɔva am. Wi go protɛkt am. A nɔ kia wetin una se ɛn ɔl. So na in i kɔl mi sista. Lɛ a tɛl una di ed pan dis kes naw, usay wi de rayt naw, ya? Na in i kɔl mi sista na in ɔfis. I se i want fɔ tɔk to mi sista. Hey, Florence, a si yu dɔn kam ɔn. A si, na in i se i want fɔ tɔk to mi sista. Lɛ mi sista go mit am na in ɔfis. Ɛn mi sista se, "Oke." Mi sista sɛt in fon rikɔdin fɔ Dennis. Mi sista ɛnta Dennis in ɔfis, i sɛt in fon rikɔdin. Na in Dennis de se, "A nɔ no wetin na yu prɔblɛm, way yu nɔ want fɔ du dis tin o? Bikɔs ɔl wetin a gɛt na fɔ una. In fakt, luk, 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 luk dis mi big, big, big land. Dis mi big, big land we a gɛt na Nɔmba 2. Una nɔ si am yet sɛf. Na fɔ una. Na de a lɛk fulaman dɛn. Fulaman dɛn de du dɛn tin dɛn ya so, nɔbɔdi nɔ de yɛri. I de lɛf witin dɛn famili. Bikɔs dɛn nɔ ivin alaw di famili prɔpati fɔ go arawnd. Na to dɛnsɛf, to dɛnsɛf nɔmɔ. Dɛn de du dɛn kayn tin dɛn ya so, i de lɛf insay di famili. So a nɔ no wetin na yu prɔblɛm. Na fɔ tink bɔt am o. Tink bɔt am. Tink bɔt am." Mi sista rikɔd. I rikɔd. So we mi sista rikɔd dis tin ya, na in mi sista tɛl wi mama. I se, "Mɔmi," i se, "a no se yu dɔn de protɛkt yu man pan bɔku tin dɛn, dɛn kayn tin dɛn ya we de apin. We tin lɛkɛ dat de bin apin to Mɔmi K, dat na mi, Amira. Ɛvribɔdi bin se lɛ i sɛt in mɔt. Mɔmi, yu man dɔn du am bak o. I dɔn du am bak." Bɔt bikɔs wi no udat Denise bi, Denise na pɔsin we gɛt strɔng mɔt, i kwik fɔ dinay. So mi sista rikɔd am, i kip am fɔs. I nɔ sɛn am o, i kip am, i ol am. Mi mama go mit am, na i se, "E, Denise, yu du dis to mi fɔs pikin. Wi dɔn tray fɔ mas dis tɔk ya. Yu du am bak to mi smɔl, mi ɔda pikin." Na i se, "Aw, na lay." I se, "Na mi sista de fos insɛf pan am." Mi sista de insay de yɛri di kɔnvaseshɔn. Na mi sista fɔwad di rikɔdin to Dennis Moinina Sandi, current Minister of Works and Public Assets. We mi sista fɔwad di rikɔdin to Dennis, na in kam spak dis ol tin ya naw. Na in spak dis ol tin. We Dennis lisin, na in Dennis go haywire. Na in Dennis se, i se in go ensure se mi sista nɔ liv fɔ tɛl di stori. "Yu rikɔd mi? Na mi yu rikɔd? Yu rikɔd mi? Yu nɔ go ɛva liv fɔ tɛl di stori ya so na yu layf. A gɛt da rikɔdin de. A go gɛt fɔ rilis am egen to di pɔblik." We Dennis de tɔk se, "A gɛt ɔltin. A nɔ no way yu nɔ wan du dis ya. Ivin Fulaman dɛnsɛf, dɛn de du dɛn tin dɛn ya so, yeng yeng, i de lɛf widin di famili. Luk ɔl di prɔpati we a gɛt. Na fɔ una a de wok ɔl dis prɔpati ya. Yu no, wi fɔ day lɛf am. Bɔt a nɔ wan bambay we a day, bambay na ɔda pɔsin go kam tek am." A gɛt da rikɔdin de. Mi sista rikɔd am ɔl. We mi sista sɛn da rikɔdin de to Dennis, di os tɔn 10 times hotter than aw i bin dɔn yus fɔ wam. Na in Dennis se in go ensure se mi sista nɔ liv fɔ tɛl di stori. Na so mi sista immediately bin gɛt fɔ lɛf Salon. Bikɔs we di man de rɛdi, i de go, i nɔ de kam na os te dɛn 4 oklɔk. Wi nɔ no we i kam, wɛda i go kam wit gɔn. Dennis bin gɛt gɔn na os, we i ivin trɛtin mi mama wit. I bin gɛt gɔn. I trɛtin mi mama wit da gɔn de. Se if mi mama ɛn in pikin dɛn dia ɛkspoz am, in go ensure se i unalive wi, wi nɔ liv fɔ tɛl da stori. And I am waiting for that day. I am waiting for that day. Mi, a de wet fɔ da de de. In 2021, First Lady was part of this event. When di, I think na di Female Armed Forces bin sɛlibret International Women's Day, and they invited me as a speaker. I'm gonna put it all out. And I mentioned it there. A se, a de scared se a de lɔs mi mama. I mean, what were you supposed to do when I talk about violence? You were supposed to ask, "Who is your mom? What is going on?" I had it all there. Y'all go track my page, track everything. Una go bak, a biliv se wi ɔl as citizens gɛt di rayt fɔ dimand, mek dɛn share. Mek dɛn share ɔl mi rikɔdin dɛn we a bin dɔn de du na redio ɛn TV since 2016. We a de mɛnshɔn se I was sexually, I survived attempted rape. The first one, I say at the age of 8, I survived sexual child abuse. And at the age of 18, by a family member who's a politician. Una go bak. Una go bak. So we mi sista sɛn dis rikɔdin to dis man, di tin kam bikɔm 5 million times hotter than aw i ɔt so. Dennis kam wage war pan mi mama ɛn mi sista. I kam apin se mi sista immediately, bikɔs wi bin gɛt visa, na in mek we Doris de opin in mɔt, de tɔk nɔnsɛns, se na in man sɛn Mary in pikin dɛn ovasi. You are blocked. Yu man, na mi mama in big sista rayt inviteshɔn fɔ am fɔ lɛ i gɛt visa. Na mi mama in big sista, na in mek wi gɛt visa. So if yu, Doris, Dennis in big sista, de tɔk se Dennis tek kia ɔf Mary in pikin dɛn, sɛn dɛn ovasi, yu nɔ gɛt yu fakt rayt. Yu nɔ gɛt yu fakt rayt yet. Yu nɔ gɛt am rayt yet. Yu nɔ gɛt am rayt yet. Bikɔs di tin dɛn we mi mama sɔfa na di an ɔf una brɔda, yu nɔ gɛt am rayt yet. Una ɔl tɔn agens mi mama. Lɛk a se, a de tray so ad fɔ gen mi composure because this is not what I was looking forward to, fɔ kam ya ɛn kam sidɔm ɛn tɔk bɔt ɔl dis tin, but I have to do it. A nɔ gɛt sikrit na mi klɔzɛt. A nɔ gɛt skeleton na mi klɔzɛt anymore. I do not. Naw Denise de se in go ensure se dɛn pikchɔ dɛn we i snap mi sista, mi sista de slip, dɛn nekɛd pikchɔ dɛn, dɛn rilis am. I dare Denise, go ahead and release. Na yu tek dɛm. Na yu bin de pip pan mi sista. I dare you, release them. I cannot wait. I can't wait. Lɛk, rilis am naw. Rilis am. Casada Kitchen, he is not just only a rapist. Dis man na perpetrator of violence. I de bit, i de kɔs, i brok mi mama in an. Like, it's just horrible. Like, it is just so horrible. Again, if Denise fil se wetin a de se na mere allegations, please let the government of Salone team up with these international communities. Lɛ dɛn du polygraph test on this man without the interference of any Sierra Leonean. Lɛ dɛn du lie detector test on this man, if a de lay. Naw in famili de trɛtin se if wi gɛt maynd kam opin, dɛn go ensure, if wi kam opin, sɔri, dɛn go ensure se dɛn wayp wi ɔf. I'm waiting for that day. Mi sista totally deny. Mi sista rifyuz. Denise mek atɛmt on mi sista tri tɛm. Lɛk a se, tri tɛm. Denise put in mɔt pan mi sista in mɔt. Mi, mi nɔ bin put mɔt o. We i dɔn lus mi tawɛl, a jɔs kɔmɔt na di batrum, i tinap na di domɔt. Lɛk as i opin di domɔt, so a bɔmp into dis man. Lus mi tawɛl, mi bɔbi de awtsayd. Yɛs. Du di sem to mi sista, bɔt put in mɔt de. Yes, Halima, we're okay. We're okay. We're okay. I mean, it's traumatic, like, it's a whole lot, but we're fine. Like, I'm seeking help. I've been seeking therapy in the US for 2 years. And I want lɛ Denise no se, even, I'm sure that the US government is aware of this because, I mean, I couldn't be quiet about this whole thing. I just cannot be quiet about it because it was eating me up in a way where it was just a lot for me. Why a bin so, lɛk, yu no, a nɔ want fɔ se a conceal the truth, yu no, a conceal the truth bikɔs pipul dɛn de we a bin de tɔk to, we sɔm dɛn na ministers of government, sɔm dɛn ivin no di prɛsidɛnt, the current and past president. Nɔto tide a bigin tɔk bɔt dis tin ya so. Nɔto tide o. A dɔn de tɔk bɔt dis fɔ years. Bɔt why a bin chuz nɔ fɔ go opin? Bikɔs mi mama in layf kam nɔmba wan. Naw, dɛn de kɔs, dɛn de tɔk ɔl kayn tɔk. I mean, I'm not worried about that. I'm not worried about it at all. I'm not here to convince anyone. I'm not. That's not my job. If you're struggling to believe, that's on you. That's not my job. That's not my job. Bifo ɛnibɔdi want fɔ kɔntɛnd mi truth, go fact chɛk. Go du yu background, go du yu research, go chɛk. Go chɛk. Emmanuel Sandy, we na Denise in smɔl brɔda. Mi ɛn Emmanuel mit ɔp di tɛm we US Embassy bin kɔndɔkt da GBV trenin na Wilberforce. We a dɔn tɔk dɔn, ɛn a tɔk bɔt aw a survive attempted rape at the age of 18 by a government official. Afta di ivɛnt, mi ɛn Emmanuel na wi waka. Emmanuel aks mi, se, "Mɔmi K," se, "na mi brɔda yu de tɔk bɔt, ɛn?" A nɔ tɔk natin, a jɔs smayl. Na in i se, "A, na in, da man, wi sabi am. I gud fɔ da wan de." Emmanuel Sandy said that to me. Denise in brɔda we de na di ami. I se da wan de to mi. Na dat i se to mi. Naw dɛn se mi mama nɔ de protɛkt in man. Yu du am to fɔs pikin, yu du am to sɛkɔn pikin. Aw una want lɛ i protɛkt in man egen? Una se una de tek dɔŋ wi layf dɛn. I mean, bring it on. Bring it on. Bring it on. So we mi sista kam Amɛrika, mi mama bin sɔpoz fɔ kam Amɛrika. Mi mama kam Amɛrika. Bɔt ɔl dɛn tin ya we bin de transpire so, a Gɔd. Dɛn ol am fɔs. So we mi mama kam, mi mama kam si mi, Denise bigin de si na mɔmi in status. Mɔmi gɛt pictures of wi ɛn in togɛda. So Dennis kam gɛt scared. He became so scared bikɔs i no se ɛn i fil lɛk se, oke, Mɔmi K we na mi, Amira, i de ya, dɛn ɔl dɔn kam togɛda. So dɛn de kam tɛl am naw ɔl wetin dɔn apin biɛn in bak, ɛn dɛn go kam fɔ mi. Yeah? Excuse me. Dɛn go kam fɔ mi. So mi mama de wit mi na ya, na Amɛrika. Dis na bin insay, a tink na bin June ɔ July. Na bin June ɔ July? A tink na July, na July. Mi mama de wit mi na Amɛrika ya, we Dennis de si ɔl dɛn tin dɛn, ɔl dɛn pikchɔ na mi mama in status. I bigin de kɔl mi mama, de kɔs mi mama. Bɔt dɛn ɔl tu dɔn go into sɔm kayn blos dɛn we dan de de kɔs, dan de de kɔs. Ɛn mi, a tɛl dɛn, ivin we Doris de kɔs, you cannot drag me to the mud. Like, you cannot drag me to the mud 'cause I am not that person. Una dɔn kɔmɔt frɔm da famili we ɔl de una de kɔs, kɔs, kɔs. Una kind of like indoctrinate mi mama. Dɛn ɔl bigin de kɔs dɛnsɛf. But not me. That's not gonna be me. Na mi mama, yɛs, i jɔyn dan de, yeah, bɔt mi, uh-uh. Not me. Nɔbɔdi nɔ de drag mi to di mud fɔ lɛ a kam tinap de kɔs. I can't do that at all. A nɔ de du da wan de. So, yeah, thank you, sis. Na July, exactly. So we Mɔmi kam, i kam gɛt scared. Si am se dɛn de kam reveal ɛvritin to Mɔmi K, we na mi, Amira. Ɛn dɛn go kam afta mi, rayt? I bigin kɔs mi mama. Se aw mi mama ya in pikin dɛn, wi ivul. Dɛn want fɔ kil am fɔ in prɔpati. Prɔpati we yu nɔ bin ivin gɛt, we yu mama mit ɔp. We yu tif tif gɔvmɛnt land ɔl, tif tif gɔvmɛnt mɔni ɔl. Di las tɛm, nɔto so dɛn go tif na os. Yeng yeng dɛn kɔba da tɔk de, dɛn se fɔ lɛ pipul dɛn nɔ yɛri. Dɛn tif ova klos to 100 ɛn sɔmtin miliɔn. Dɛn go tif na os. Dɛn se yeng yeng fɔ lɛ gɔvmɛnt nɔ yɛri sɛf. Dɛn conceal da ol tin de. Bikɔs aw yu go gɛt da kayn mɔni de? We Dennis de gɛt dɛn land dɛn, na wi famili nem Dennis de yuz. Mi ɛn mi sista, wi na Koroma, wi papa na Koroma, rayt? Ɛn i de yuz wi nem, i put am pan di prɔpati. If una mɛmba da, aw dɛn kɔl dis tin, dis tin ya so sɛf, we dɛn bin gɛt da commission of inquiry, we dɛn de go fɔ go inquire fɔ chɛk ɛn ɔl. Way mek dɛn nɛva fɛn Dennis wanting? Na bikɔs ɔf we i de tif ɔl dɛn prɔpati dɛn de, i nɔ put nɔn ɔnda in nem. I yuz mi mama in big sista in nem, we wi nɔ bin ivin no bɔt dis. Na quite recently. I mean, yɛs, Dennis wok na Lands, but at least I just want fɔ biliv, a stil de tray fɔ kɔnvins misɛf fɔ biliv se there are few people we stil gɛt integrity na Salon. Una fact check dis, if dɛn nɔ go dɔn ple arawnd am nɔmɔ. Dɛn land dɛn de, Dennis put mi mama in big sista in nem pan prɔpati we na in gɛt. In space of 7 months, Dennis dɔn bil big big mansion. A go share da vidio de egen wit una. Usay we i de insay di rum, i de tɛl mi mama tɛnki. I nɔ bin de tɛl mɔmi se na fɔ in o, i de se na pipul dɛn de bil am. Leta towards naw we di tin de go midul, nɔto towards di ɛnd, na tɛm naw mi mama kam no se na fɔ dɛn, na dɛn prɔpati dɛn da wan de. We yu de go, we yu de kɔmɔt bay, aw dɛn de kɔl, Grafton, afta da NASSIT ples. Da big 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 bildin we una de si. Da big big bildin bay ɔpɔsit da kamp bin de yanda. Bifo yu rich dis Culture radio station. Na Dennis na in gɛt am. I es da bildin de insay 7 months. We i de tif ɔl dɛn prɔpati dɛn, i nɔ de put in nem o. I de put mi mama in big sista in nem. I de put mi mama in padi dɛn nem dɛn de. Na dis biɛn tɛm wi kam no ɔl dɛn tin dɛn ya so. I se mi ɛn mi mama ɛn mi sista, wi want fɔ kil am fɔ prɔpati. Na in mek wi want fɔ fek di pɔblik se na dan de apin. Na dat Dennis se. Ah, Gɔd. So i tɛl mi mama se i nɔ want fɔ si mi mama na in os egen. Na i blɔk mi mama. I blɔk mi mama. Imajin o, dɛn mared December 22, 2007. Lɛk a se, mi, a nɔ wɔri bikɔs mi mama, bɔku tin dɛn de we bin dɔn de apin, we fɔ dɔn signal am fɔ chɛk awt. A intentionally nɔ ivin want fɔ spik ɔn da wan de bikɔs a tray very hard fɔ ensure se mi mama walk out from such abuse. So it's her choice. Yu protɛkt di man for years. Dan de na yu chɔys. Yu ɔndastand? I blɔk mɔmi. Dɛn mi mama in smɔl sista kam, sɔri, God forbid, mi mama in smɔl brɔda kam day. I kam day. Yu no, jɔs kɔt awt dɛt nɔmɔ lɛkɛ dat. Na so mi ɔnkul kam day. In ɛn mɔmi tɔk lɛk 2 days or 3 days bifo all of a sudden dɛn kɔl mi mama ɛn se, "Yu brɔda de in koma, yu brɔda dɔn day." So mi mama kam bikɔm so restless. Bɔt during dɛn tɛm dɛn de, wetin i du, mi smɔl brɔda, David, na in nem David Sandy. Dat de bak na difrɛn tɔk. Dɛn i tek in fon, chenj in nɔmba, gi am difrɛn nɔmba, bikɔs yu nɔ de fala ɔp, na in mek yu de aks wetin apin, bo. Na i chenj in nɔmba, blɔk am, se David nɔ fɔ tɔk to mɔmi, i nɔ fɔ tɔk to wi. We Dennis no se David de tɔk to wi, i de tɔk to mɔmi, i bit di pipul dɛn na di os, na dɛn kɔl tɛl wi. I bit David te i kros David in nɛk. This is 12 years old pikin. Dis September, na in i tɔn 13. I bit am te, se i de kil am if David gɛt ɛni rileshɔnship wit wi ɔ wi mama. I blɔk mɔmi. I se i nɔ wan si mɔmi na in os egen bikɔs mɔmi dɔn kam to in pikin dɛn. Yeah? Ɛn i no se wi want fɔ kam naw ɛn lay pan am. Na dat i se, ɛn kil am fɔ in prɔpati. We very funny. We very, very funny. We mi sista rɛdi fɔ kam in motoka, mi sista jɔs an am ova gi am, se, "Tek yu nɔnsɛns motoka. Motoka we yu bay fɔ mi fɔ lɛ yu fala mi. A nɔ gri. Tek yu motoka. Tek am." So we Ɔnkul Mohammed kam day, dat de bin gɛt fɔ mek mɔmi push in tikɛt ali fɔ go. We mi mama go, i rich Salon. Bɔt bifo i de go, mɔmi tray fɔ kɔl am fɔs. Wi nɔ bin no se i dɔn blɔk am o. Mɔmi tray fɔ kɔl am ɛn tɛl am se, ɛn bifo mi, lɛ a klia da say de. Bifo mi mama de go, mi, a bin dɔn gi mi mama ultimatum. Bikɔs a nɔ kɔntinyu fɔ de pan dis. Bikɔs mi bin dɔn ɔlrɛdi determine fɔ spik awt mi trut. Sins 2022 we a kam na dis kɔntri ya so, a bin dɔn determine fɔ spik awt mi trut. Way a nɔ bin ebul fɔ tɔk it? I wasn't comfortable. A jɔs kam, a stil de figɔ awt fɔ gɛt mi foot grounded na a strange land. Afta we a dɔn gɛt tons of chase, dat de na difrɛn tin. Bikɔs a gɛt fɔ kɔl di ministri dɛn ɔf di pipul dɛn we bin de chase mi layf on sɔmtin we lɛk na on mi pasɔnal ishu. If una lisin to mi vidio we a rilis yɛstade, a tɛl una se mi na an ex-partner of a former UN country representative in Sierra Leone. Ɛn a gɛt gɔvmɛnt ɔfishals dɛn na Salon. 2020, di gɔvmɛnt minista we bin de foreign affairs, na wan pɔsin we trɛtin mi layf na Salon. Meetings upon meetings, dɛn trɛtin mi layf na Salon. Then Minister of Social Welfare, bɔt fɔ in yon say, i nɔ trɛtin mi da pasmak we de o. She started it, but when I talk to her and show her the truth, she kind of died down. Like, it's a lot. It's a lot for me fɔ unpack in one day or in just 1 hour. It's a lot. So wi tray fɔ kɔl Indi Dennis wit mɔmi in fon. Wi notis se di kɔl nɔ de go tru. Na a se, "Mɔmi, sɛn mɛsej to am. Tɛl am se yu de kam. Yu dɔn lɔs yu brɔda." Di mɛsej nɔ go tru. Na mi sista se, "A, i se sɔntɛm dɛn dɔn blɔk yu." Se, "Ɛn si, yɛ, yu man, na una de pan dis una kɔs kɔs or whatever, whatever, yu no." I se, "So i dɔn blɔk yu." Wi push mɔmi in tikɛt earlier fɔ mek i ebul fɔ go bikɔs in brɔda jɔs kɔt awt day. Fɔ lɛ i go fɔ mit ɔp di bɛrin. So mi mama in sista, mi mama in brɔda, dɛn go pik mi mama. Dɛn kam wit am na in os, na Regent, 6 Rita Street, bay Obama Junction yanda. Kam wit am na os. We dɛn nɔk, dɛn blo ɔn, dɛn se, "Di pa se, lɛ wi nɔ alaw una insay." Mi mama se, "Wetin una min? Na mi os dis." Again, mind you, a bin dɔn tɛl yu se mi bin dɔn ɔlrɛdi gi mi mama ultimatum bifo i de lɛf wit mi ya. Mi bin dɔn gi am ultimatum ɔlrɛdi. Yu wan chuz yu man, yu wan chuz yu man, de wit am. Bɔt ensure se yu chuz yu man, yu nɔ gɛt fɔ gɛt rileshɔnship wit wi. Like, that's it. Because we are tired of seeing all those BS going on. We are tired of seeing somebody not only de abuse yu, bɔt i de bit yu lɛk wetin, i de kɔs, i de trit yu ɔl kayn we. Dɛn dis man, 24/7 up and down, is so promiscuous. Dɛn i wan fala yu tu gal pikin dɛm. We are tired of this. So if you want to choose to stay married, that's on you, but then you're not gonna be with us. Like, that's it. That was just a simple ultimatum that I gave her. That's it. That was just it for me, 'cause I was over it. I was just over the whole thing. bin lɛf to mi wan se, a nɔ bin ivin wan we kɔmɔt ya so lɛ go to da man na in os. A nɔ bin ivin want dan de. Bɔt yu sabi wi pipul dɛn, nɔ, na in man, i mared. Ivin di pastɔ dɛn, we se a intentionally se dat a nɔ ivin tɔk to dɛn pastɔ dɛn bikɔs dɛn ɔl na pat ɔf di prɔblɛm. Frɔm de wan we dis tin ya de apin, dɛn ɔl de se, "E, Mɔmi K, Amira, na fɔ kip am kwayɛt. Nɔ tɔk bɔt dis. Nɔ tɔk bɔt am. Kip kwayɛt fɔ di famili nem. Una nem tu big fɔ lɛ dɛn tɔk dɛn ya so go pɔblik. Nɔ tɔk bɔt am." Wetin yu min? If mi mama bin day, mi papa dɔn day. The 3rd of October, dɛn mek mi papa 5 mɔnt. Dɛn mi, a de sidɔm, mi, a sidɔm, a wach. Pɔsin, yɛ, yu dɔn bit mi mama bɔku tɛm, yu dɔn bang in ed ɛn ɔl. Gɔd sev am frɔm da wan de. Bɔt naw, bɔnikali, una de se una de kam kil mi mama ɛn pikin dɛn. Dɛn una wan lɛ mi sɛt mi mɔt. To Gɔd ɛn dis de, a nɔ sɛt mi mɔt. To Gɔd ɛn dis de, a nɔ sɛt mi mɔt. A wan lɛ dɛn se una gɛda ɔl wetin una ebul fɔ gɛda. A nɔ de sɛt mi mɔt. Mɔmi might sɛt in mɔt bikɔs na pɔsin we i nɔ ebul pɔblik wetin sɛf. Mi sista might be quiet, bɔt mi, nɔ, nɔ, nɔ. I will not. We dɛn go na os, we dɛn rich de, dɛn se di pa se lɛ dɛn nɔ opin domɔt fɔ di mami. Mi mama se, "Na mi os dis, wetin una min?" I se, "Una kɔl am fɔ mi ba." Dɛn kɔl am fɔs, i de ɛnd dɛn kɔl. Dɛn kɔl, i ɛnd dɛn kɔl, dɛn kɔl, i de ɛnd di kɔl. Da vɛri de de, Denise go wok. Denise go wok pan bayk. Okada, na in Denise go wok wit. If in wokman dɛn na wɔks go mɛmba da de de, se di mɔnin we dɛn bɔs go wok, i nɔ kɛr go minista motoka. Na bayk Denise go wok wit. Bikɔs mi anti bin pak bifo di get. Bikɔs hoping that lɛk dɛn de opin, yu go insay, yu drɔp yu sista, yu kɔmɔt bak. So immediately, na in Denise, wetin i du? Na i kɔl na, a tink na Acorn Police ɔ Regent Police. A tink na Acorn ba or so. I can't remember, ɔ Regent Police Station. O yɛs, okada. Na in Denise sidɔm pan da de de fɔ go wok. I waka tek go dɔŋ na jɔnkshɔn. Una fact check dis. Na Obama Junction, Regent, afta Guma, Regent ɛn na Obama Junction. Una fact check wetin a de se. Una fact check am. Na in Denise kɔl, i lay pan di polis dɛn se aw strenja dɛn dɔn kam na in os fɔ rayɔt ɛn atak am. Di polis dɛn, ignorant as they were, dɛn sɛn wan trɔk, fully prepared, armed officers dɛn, polis dɛn kam, dɛn gɛt dɛn shield, dɛn gɛt dɛn dis ɛn ɔl. Mi ɔnkul pul in fon, tek pikchɔs, tek vidios. Di polis dɛn jɔg am na mi ɔnkul in an, dilit dɛn. Immediately, wi kɔl media practitioner. Wi kɔl sɔmbɔdi we de wok fɔ di midia. Di pɔsin tek vidios dɛn. Di pɔsin rich kwik kwik bikɔs di pɔsin bin de nearby. Kwik kwik, tek pikchɔs ɛn vidios. Di polis dɛn grab am. Dɛn dilit am. Dɛn dilit ɔl. Dɛn dilit ɔl. Bɔt wi stil de tray fɔ si, maybe recycle or whatever, maybe wi go ebul fɔ pul am ɔp. I don't know. So we dis tin ya mit mi, we a yɛri dis tɔk ya, I was like, oh my gosh, Denise never ceased to amaze us. Lɛk, bikɔs nɔto di fɔs tɛm, lɛk a tɛl una, i bin dɔn lɔk mi mama na do bifo bikɔs ɔf mi mama disayd fɔ go mek gradyueshɔn. Mi. I lɔk am na do, na do dɛn slip until say 3 in the morning, say 3 the next day in the afternoon. I se bikɔs mi mama de sayd in pikin, mama de sayd mi. Imajin uman we tray fɔ fala mi bikɔs a nɔ gri. I se mi mama nɔ fɔ tɔk to mi. I se mi mama nɔ fɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit mi. Na in mek we in fambul dɛn nɔ no, we dɛn de tɔk naw de lɛkɛ tide, a jɔs de luk, a shek mi ed. A jɔs de luk. Emmanuel Sandy, if yu mɛmba vividly, a tɛl yu, a se if una no wetin mi mama de go tru, una nɔ go blem mi mama fɔ ɛnitin. Bikɔs dɛn se na bikɔs ɔf mɔmi mek Denise nɔ bin de tɔk to dɛn, which is not true. Di polis dɛn kam, dɛn protɛkt di get, ji, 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 ji. Wɛl, di mami na fɔ beg di pa, if na pipul dɛn kam naw, pipul dɛn se, "Bɔt mɔmi, na yu os dis," aw dɛn go se, "O, na di mami dis ɛn ɔl." Di mami, we na fɔ beg di man, bikɔs na famili ishu dis, beg di man, lɛ i alaw yu go insay. Beg am fɔ wetin? Beg am fɔ wetin? Wetin de beg am fɔ? Dennis, i go sidɔm insay motoka, una sabi am naw. I mean, Salon pipul dɛn, una sabi Dennis. Dɛn gigi, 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 gigi. Go sidɔm insay motoka, stat, "A wan kɔmɔt na do, a wan kɔmɔt na do, a wan kɔmɔt na do, a wan kɔmɔt na do." Mi anti motoka pak de. Mi anti motoka pak de. Mi ɔnkul se, "Wi nɔ de muv dis motoka ɔntil una opin di get. Lɛ wi kam insay, wi drɔp wi sista, dɛn wi go." So bikɔs ɔf dɛn rifyuz fɔ muv di motoka, di motoka bin ɔlrɛdi de bifo di get. In di Dennis, i tray fɔ skwiz awtsayd, i nɔ ebul. Na tu fɛns Dennis put na in os bikɔs ɔf di we nɔmɔ we i de wit pipul dɛn. Sɔri. Okada. Dennis waka frɔm ɔp na os, go dɔŋ na jɔnkshɔn, tek okada ɛn go wok da mɔnin de. Kɔs mi mama awtsayd. Kɔs, nɔ gud, nɔ bad. Kɔs, neba dɛn no. If a de lay, una fact chɛk dis. Kɔs mi mama. So we di tin bigin go out of hands, mɔmi dɛn se, na a tɛl dɛn, a se, "Yu no wetin?" A se, "Way una de go tru ɔl dis? Wi nid fɔ ensure se, una ɔl no aw di sistɛm de na Salon." A nɔ ivin want fɔ spik ɔn da wan de. Egen, a want mek una ɔndastand se my aim here, a nɔ de tagɛt ɛni pɔlitikal pati. A nɔ de tagɛt ɛni pɔlitikal administreshɔn. Yeah? Because it's an individual we du dis kraym a de tɔk abawt. I'm not here targeting, like, political administration or a political party. Excuse me, that's not what I'm here for. An individual we du dis. Yeah? So a se, una go na polis. A kɔl sɔm lɔya dɛn. A nɔ kɔl dɛn nem, bɔt dɛn de ya, de wach mi layv. A tɛl dɛn. Wan ɔf di lɔya dɛn go, i witnɛs, i si. Go na di polis ɛn ɔl. We dɛn invayt dɛn, oke, fɔs, bifo dɛn de invayt am, na i tɛl di LUC se, "Ɔfisa, na fɔ mit mi ya, mit mi na ɔfis, mit mi na ɔfis. Wi go sɔt dis awt, wi go sɔt dis awt, wi go sɔt dis awt." We dɛn invayt Dennis, i nɔ go. I rifyuz nɔ fɔ go. So na i bil a stori se mi mama kɛr go pastɔ insay dɛn rum. Hey, Jizɔs. Dennis, if yu go na in os, a nɔ no if da gay we de wok fɔ am de ya so, we de fiks kamɛra dɛn. Insay di rum ɔl gɛt kamɛra. Yeah? Dennis in os. Pastɔ dɛn, lɛk a tɛl una se mi, a jɔs so ɔpsɛt fɔs wit ivin di, we a kin de tɔk mos, a ɔlwez de tɔk se ivin di religious people, these are perpetrators of violence, and most of them are allies of violence. Bikɔs ɔf wetin dɛn bin de gɛt frɔm di famili, dɛn ɔlwez want mi fɔ bi kwayɛt on the whole thing. Going that, yu no, fɔ una famili nem tu bɔku, tu big. So duya, nɔ go out there wetin am, bikɔs di shem go kam bak to una. Which shame? Which shame? You know how many millions of people are out there dying? 2022, we na Kaya, we da Nigerian singer we sing dis, wetin, Ekwueme, Ekwueme, we i de sing, not knowing that na out of pain da uman bin de sing, we i day bay in man. A kɔl mi mama. A se, "Hey, mɔmi, yu si wetin dɔn apin, ɛ? A nɔ go want lɛ wi stori ɛnd lɛkɛ dis. I am tired of us being part of the statistics." We dɛn kɔl Dennis, Dennis se if dɛn kɔl am egen, if di LUC kɔl am egen, in go ensure se di LUC lɔs in jɔb bikɔs na di LUC in bɔs i go tɔk to. Dis tɔk we a de tɔk so, IG aware of this. Dennis se mi mama kɛr go pastɔ insay in rum. We, imagine 17 years of marriage, whole 17 years. Dis na pipul dɛn we dɛn gɛt grup ɔf pastɔ dɛn we de kam na os, de kam pre. Ɛn Dennis, i de bikɔm so worse whenever i gɛt in jɔb. We dɛn kin dɔn sak am, Dennis na di most humble pɔsin ever. Indeed, God help us. Na di most humble pɔsin ever. We yu si Dennis gɛt jɔb, Dennis de, a nɔ want se i de sho in true color because that's who he is. Just that in shade de dull a little bit. Yeah? Pastɔ dɛn ɔlwez dɔn yus fɔ kam na da os de, de pre, de anɔynt da os, ɛvri singul rum. Bɔt bikɔs ɔf naw, i no se mɔmi dɔn kam to wi, ɛn in fia na dat Mɔmi K dɔn no mi, I mean, Mi, Amira, dɔn no di tin dɛn we de go ɔn. Mi, Amira, dɔn no di tin dɛn we de go ɔn. So i gɛt scared, rayt? I so gɛt scared bikɔs a dɔn ivin gɛt di audio bitwin in ɛn mi sista, we de tɛl mi sista se, "Way yu nɔ want fɔ du dis tin ya? Na de a lɛk Fula man dɛn. Luk ɔl di prɔpati dɛn we a gɛt. So bifo yu de go, lɛ wi du dis tin ya wan tɛm." After three failed attempts of sleeping with my sister, after three, and after he tried that on me in 2008. Dɛn gɛt pastɔ dɛn we de kam pre na di os for years, years and years and years. Pastɔ dɛn we dɛn de go du retreat, we de anɔynt di os. So naw, we dis tin ya dɔn kam dis we ya, i se, "Oke, lɛ wi se sɛf, if nɔto ɛnitin, una, a wan aks una dis kwɛstyɔn. Una, a nɔ kia, lɛk se a no di pastɔ dɛnsɛf." Bɔt i rayt fɔ dɛn, da uman kam pastɔ na mi os, dɛn di pastɔ go insay mi rum, dɛn se dɛn de pre ɛn anɔynt. I just shake my head. I say, "Oh my gosh." I mean, remember, Satan was once an angel. The devil was once an angel, right? It took me years fɔ bil this kind of faith and confidence because a bin no se there's gonna be a day where I'm gonna tell my truth. There's gonna be a day. There's gonna be a day. Dis vɛri Dennis Sandy we a de tɛl una bɔt so, it's just so sad fɔ si aw in famili dɛn de akt so stupid. We almost 12 years or so, in ɛn in famili dɛn nɔ bin de tɔk. Da man de, in brɔda we i kɔl Ben Dixon, Dixon se, i se, "Yu no way a nɔ de kam nia dis man? Bikɔs ɔf ɔl dɛn trik dɛn ya, dɛn habit dɛn ya. So mi nɔ want fɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit." Dennis ste ova a decade, i nɔ de tɔk to in fambul dɛn bikɔs i fil se we i dɔn gɛt mɔni, ɔlman arawnd am naw na sɔspɛkt. I mean, bɔt in fambul dɛn bin de sɔpɔt am, bɔt leta, mi nɔ ivin no wetin apin, wetin nɔ apin, wetin na di disagrimɛnt we dɛn kam gɛt bitwin in ɛn in pikin dɛn. Dɛn in tri pikin dɛn. Dennis kɔt awe in famili, bɔt na dɛn yon biznɛs. So mi, dɛn yon biznɛs nɔ de du mi. So i lɛk se dɛn de sɛf 50 ia, dɛn nɔ tɔk sɛf. Na dɛn yon biznɛs da wan de. Bɔt ivin na dat, Doris de tɔk se, "Wi go sɔpɔt am, na wi brɔda, na wi de biɛn am. Wi de biɛn am. Ivin if wi no sɛf wetin de go, wi stil de biɛn am." Okay. Okay, I'm not here to convince anyone, y'all. That's not my job. Naw, mi smɔl brɔda de na Dennis in os ɔnda hostage. Dennis siz mi smɔl brɔda in paspɔt bikɔs mi brɔda sɛf gɛt visa. I siz in paspɔt. I de bit David to a point, i de kwis in nɛk. I chenj David in skul. I chenj David in skul. I chenj David in skul, pul David na Matili we i bin de go, bikɔs i no se wi gɛt pipul dɛn we go ebul fɔ tek David. I dɔn tek mi brɔda, i dɔn kɛr am go na grama skul, i put close supervision pan mi brɔda fɔ mek wi nɔ gɛt aksɛs to David. My brother's life is under threat. Ɛn i de brainwash di bɔbɔ, i de fos di bɔbɔ fɔ se tin dɛn we nɔto so i fɔ bi. We rɛdi de tɛl di bɔbɔ, na dis fɔ go tɔk, na fɔ tɔk dis, na fɔ se dis, na fɔ se dis and all. My brother's life is under threat. Dennis Moinina Sandy is such a treacherous person. I mean, it's getting too much for me. It's just getting overwhelming. I might have to come back live, y'all, because I've been here like maybe like an hour, 30 minutes. But that's it. There's a whole lot. When I turn off this live, a de sɛn di vidio, una de si di vidio, we in famili de se, wi nɔ protɛkt dɛn brɔda. Una gɛt fɔ yɛri Dixon in vɔys. Dixon Sandy, we na Dennis in smɔl brɔda, di wan we Dennis immediately kɔl biɛn. Una gɛt fɔ yɛri Emmanuel in vɔys, we na dɛn las wan. Dɛn usay Doris de kɔs mi mama, i se dɛn go ensure se dɛn kil wi. Yeah. This is how I started my Sunday. And it is so relieving, you know? It's so, when I share this whole experience, it's like I'm relieving the whole experience. That's how it is. That's how it is. Denise want for contend this. Yo, ask this man for a lie detector test. Just ask this man. That's it. That's it. Mira Koroma, former head of FSU, bin don lock Denise na cell one day. Mi no know whether na for abandonment issue of him pikin dem or so. E say him pikin dem dey witch. Na so e say. Mi mama, na di all mass mass that talk dey. Safa Abdullahi, na mi mama call as the lawyer for help for bail Denise. Him own pikin dem wey born. But before mi mama dey married, like I dey tell una, people dem wey be sabi Jemima. Jemima tinap before mi sef, I no sabi am. The woman wey born three pikin dem for am, I no sabi am. I no sabi am one day. But people dem wey sabi that woman, dem tell mi mama, dem tell we, sorry, not to mi mama, dem tell the family. Say this man wey una dey married, wey una sister dey married to so, wey una pikin dey married to so, not a good man this. Not a good man this. This man, e dey beat, e dey curse, e dey maltreat. And we no be even go far. Mi mama married to this man. Mi mama married to this man December 22, 2007. May 15, 2008, mi birthday, na him Dennis try for sleep with mi. Loose towel pan mi. Mi bobby all dey na do, him dick don erect. Beat mi mama. Curse. My dad is just horrible. It is horrible. It is horrible. There's a lot to say. It's been a journey of 17 years. A journey of pain. A journey for 17 years. An hour is not even enough to express the pain, the torture, and the hurt. An hour is not, not even a day is enough for me for even share all of dem thing dem ya. Mi mama and padi die of the same thing. Mi, na mi dey sidon, mi I sidon. Mi papa don die. The 3rd of October, e make mi papa 5 months wey e die. Mi, I dey sidon beng mi. Mi, I dey sidon, una come attack mi mama. I sidon like e no born. Me, wey the truth and everything dey. It's not working like that. It's not working like that. She might not be okay for me being here live, but at this point, I'm not worried. I'm not actually worried about who's okay and who's not okay. I'm here to tell my truth. I'm here to tell my truth. The international community, please ensure you tag US Embassy Sierra Leone. Please ensure you tag Ireland Embassy. Please ensure you tag British High Commission. Please tag the German Embassy. Tag whoever, EU, African Union, ECOWAS, who else? United Nations, UN Women. Like, tag all these people. This is who this man is, and people can attest to this. I'm gonna rest it right here for now. I may have to come, I might, not may, I might come back. I might come back. I might come back. But I promised y'all that I was gonna do live. I was gonna come here on live and share some of the things that I need to share. And I think I'm gonna hold it for now. I'm gonna hold it for now. The first video wey dey come play, wey una dey watch na Osai Abigo International Women's Day, wey na the, I think na ALSLAF, the women's wing or so, or the entire ALSLAF be organize the event, and dem be invite me as a speaker wey I be mention something like this as well dey. Again, I want for clarify this to everybody. This is not a political attack. I no dey attack anybody because noto political party do me something. Noto president do me something. Noto anybody wey, you know, I no pinpoint am pass somebody wey noto responsible. The only person here is Dennis Moinina Sandy, we na in na di current Minister of Works and Public Assets, twice former Minister of Lands, once Minister of Social Welfare, Gender and Children's Affairs, and then dis na man we, you know, he was a lecturer for the University of Sierra Leone Economics Department. Again, lɛ wi ɔndastand dis bikɔs naw ɛvribɔdi de drɔ in yon so, drɔ in yon so, put in yon so, put in yon so. No. Quote me exactly wetin a se, bikɔs na dan de a se, na dan de a go bi accountable fɔ. And just fɔ clarify dis say ya so again, na dat 2012, we dɛn go pan dis kampen ya so, a mention Maada Bio regarding se na in fɔs tɛm na de we i kɔntɛst fɔ presidency. Di pipul dɛn we bin de togɛda, we dɛn go pan di kampen, Charles Margai, Auntie Vi, late Auntie Pat, mi mama Dennis, ɛn ɔda pipul dɛn. Na bin di fɔs tɛm da wan de Maada Bio contend fɔ presidency. Yeah? And some of us are tired of society normalizing the wrongs. I am being deliberate in using the pronoun I. This is because my story is not much different from most women and girls in Sierra Leone. Surviving sexual child abuse at age 8, attempted rape at 18, and I partly grew up in a domestic violence home. There had always been a fear of me losing my mom to abuse the next moment, or probably I might not get the chance to see the next second. So, lɛk a prɔmis una na mi layv, a tɛl una se a de kam share a video of usay Dennis in big sista, Doris, de kɔs mi mama, pikpɔkit, ɛn tɛl mi mama se, yu man we mared yu, yu nɔ protɛkt am ɛn ɔl dɛn stɔf dɛn de. A de kam share am naw. Ɛn di mitin usay dɛn bin mit as a family, we in brɔda dɛn de tɔk se, aw mi fɔ go ɛn retract mi statement. Ɛn mi nɔ protɛkt mi mama. Mi nɔ ivin tink bɔt mi mama. Yeah? So. A dɔn rɛdi fɔ yu. Yu na fes pabɔk. A want yu sev am bak ɛn sɛn am na social media, Mary. A want yu sev am bak ɛn sɛn am na social media. Yu na as, yu nɔ gɛt sɛns. Go go lɛf yu ɛn yu pikin dɛn. Ivin da gol dɛn dɔn go Amɛrika. Dɛn nɔ du natin de. Dɛn nɔ du natin de. A want yu rikɔd mi ɛn sɛn am na social media. A want yu rikɔd am. Rikɔd mi ɛn sɛn mi na social media. Mi ɛn yu go ol ɔn. Wi dɔn put yu insay wan trɔsis. Yu wet fɔ mi. A sabi usay yu de. A gɛt yu nɔmba. A de fala yu. A de ches yu. Lɛk aw yu, yu pikin dɛn de ches mi brɔda, a de ches yu. Yu wet fɔ mi. A dɔn rɛdi naw. A wan 6 mɔnt fɔ abɔt 6 mɔnt. Rikɔd am, sɛn am to Maada Bio. Wi nɔ no wetin de apin. Yu na rud gyal. Yu na rare gyal. Yɛs. Wi put shem pan yu. Mi brɔda tek in tu pikin dɛn ɔl. Aw i du, aw i nɔ du, sɛn dɛn go Abɔnti fɔ yu. I du ɛvritin. Yu se wi na wich pipul dɛn. Yu pul yu brɔda atɛnshɔn to wi. Yu na as, yu na bastad pikin. Yu ɛn yu ol famili, una na ingret. Una nɔ bɛtɛ. Una ungretful. Yɛs, Mary, na so a se. Na Doris na in de tɔk. Na so a se. Yu na bastad dɔg. Wɛl, yu wet fɔ mi na Freetown. Yu wet. A go andul yu. A de fala yu, a de ches yu. Yu wet. Dɛn pikin dɛn de. Dɛn nɔ go bɛtɛ yu. Na kɔntri pikin dɛn, lɛ a tɛl yu. A de biɛn mi brɔda chiki, wi ɔl de biɛn am chiki, chiki, chiki wan. Wi nɔ wɛr fut. Wi nɔ wɛr fut. Go social media. Mi, a de go fizikal. A de kam mit yu so usay yu de. Wɛl, a dɔn prɔmis yu bifo di de ɛnd, a de kam mit yu. Wi mared yu. Wi tek kia ɔf yu ɛn yu pikin dɛn. Naw yu de sɛn na social media ɔl kayn rɔbish fɔ mi brɔda. Bɔt dis wan de tɔk so. If Mary no se yu na uman, yu fɔ pin de kam yu umanhud tan. Put am na social media. If i nɔ du fɔ yu, sɛn am to prɛsidɛnt. Lɛk aw una dɔn sɛn ɔltin to prɛsidɛnt ɛn minista dɛn. Una sɛn ɔltin de. Ɛn da de, aw yu si dɛn dɔn rich na da Amɛrika de, ɛn? Na gɔnshɔt bulɛt, gɔnshɔt, dɛn de kil dɛn de fɔ yu. Dɛn de kil dɛn de fɔ yu. Yɛ? yu. Yu no man we yu se na yu man. Bɔt di man go sho yu stayl. Yu nɔ no dɛn sɛf na in. Yu nɔ sabi wi. Yu go sabi wi. Yu wet. So yu jɔs bigin si sɔntin. Yes, it should not be done today. And you talk about integrity of your sister. I'm also talking about integrity about everybody. Fɔ mek sɔmbɔdi go defame am in America, wi also nid fɔ mek i kam and follow the due process as well. Because at the end of the day, if you don go to that level, getting a president being text, chief minister being text, the minister of gender or social welfare being text, then the way aw yu de luk at am, yu de luk at am se this is more just between you, the issue we sista dɔn se, still wi dɔn se, and if wi se wi fala dat trend, dis na wan issue we nɔ resolve tonight. And I assure you this, my brother. It cannot, bikɔs wetin wi go se is, mek wi gɛt di wan we dɔn sɛn di allegation, mek dɛn kam, dɛn wi muv ɔn. Lɛk a se, wi ɔl na kɔntri pipul. Yeah. A nɔ bi smɔl man. I'm 55 years. I'm 45. A se we na 55 years, man de se, maybe I'm born 95. Bikɔs we yu luk at wi, this is who we are. And as I say, I don mared for 35 years. I gɛt a gal we na engineer. I gɛt a bɔy we na an accountant. Dat wan de engineer as well. So wi nɔ lɛk kam fɔ create any division or separation. Wi kam ya fɔ sɔlv di issue. Bɔt if yu tek dat pat, dɛn dis issue nɔ go fɔ sɔlv. And I can assure you. De out there, yu post sɔntin na social media, yu no, we yu gɛt ova 1,000, so many followers, dɛn rid am, dɛn that's what it is. Dɛn de si if ɛnitin apin afta, probably sɔntin apin afta we yu dɔn post am, dɛn yu bigin, aw yu go fil? Have you protected your sister or your mother? Bikɔs na yu husband. Yu nɔ protɛkt am. Nɔ. Yu nɔ go that far. So for me, this time, it's not only by stopping her or by removing him, but she has to post something there again that whatever she had posted regarding Dr. Sammy on A, B, C, and D, it is untrue, unfounded, and e retract am. It has to be that way. So at the end of the day, it's na one pattern. Then two, this is my opinion. This is my opinion. I'm not talking for him. Yeah. My opinion. Then two, if he ever, lɛk we i tɔk dɔn se, i sɛn tɛks to the president, i sɛn am to the chief minister, i sɛn am to the gender ministry, i gɛt fɔ sɛn dat sem tɛks, i gɛt fɔ sɛn tɛks bak to dem again ɛn tɛl dɛm se, no, it was out of this. I retract am again. Because at the end of the day, you might never tell wetin go apin. Bɔt insɛf nɔ fɔ go bak again ɛn du the same thing. For me, the other issues dɛm, yu can manage them. Bɔt if yu du dɛn tu, if yu du dɛn tu ɔda tin dɛn de, dɛn there is at least, yu no, wi ɔl dɔn go wan stɛp. Di ɔda issues dɛm, dɔn ple, dɔn ple am, se ple am, famili de, wi discuss am. Bɔt dat de very important. Nɔ, nɔ tink so. Dat de very important fɔ a start. So that is my opinion. I don't know what to say. I don be so quiet there. Okay, so, wɛl, bikɔs wetin Dɔk ɛksplen about tri tins. Especially for the phone and pastor and was tarnishing image. But I think I want to take on that. I say it's wrong. Agreed? Yu no se wetin dɛn pikin dɛn du, yu no wetin dɛn pikin dɛn du, bikɔs dɛn klin. Se we de na integrity. Wit dɛn kayn height dɛn de, go to president, tɛks am, dɛn kayn tin, go to chief minister, community, sɔntin beyond. Na ay ay de tren dɛn. Yu nɔ tink yu no, fɔ no mɔni. Nɔto pikin. If yu go na social media wit dat kayn intention, na sɔmbɔdi yu nɔ fɔ, sɔmbɔdi pikin. Tray fɔ go tarnish in image. Ɛn misɛf we nɔ go tek am. Nɔ, nɔ, nɔ. Yu si, bikɔs uman in ɛnitin we yu du, dɛn go bi submissive to husband. There are two things. Yu si, uman, there is wetin submission fɔ mi in dignity and equality. Yu ɔndastand? In dignity, wi ɔl equal. Wi ɔl equal. But a jɔs, bɔt mi, a rili hammer home on this issue of, yu no, na wetin dɛn du. Yu nɔ go qualify. In your opinion, if dɛn wan rili sɛtul issue, Abigail, dɛn nid fɔ kam. In the sense, di 30 nɔ go bi inɔf fɔ kam sɛn am to mada ɔ wetin. Yu go fɔ go ova radio in fak, go tɔk se yɛs, dis wetin a du i rɔng. Yu nɔ fɔ kam. Bɔt dis my integrity dɔn wok so mɔch fɔ dis kɔntri. Whatever tin apin, go to dat kayn height de. Truly, dat man tek gɔn kil am. If dat kayn tin, dat tin wɛl, kil am. Nɔ, nɔ, it's fact. Di audio we una de kam yɛri, na Dennis in vɔys. Usay we mi sista go na in ɔfis, we i de tɛl mi sista se, "A nɔ no wetin de ol yu bak. Way yu nɔ want fɔ du dis tin ya so?" Na im mek a lɛk dɛn fulaman dɛn. Fulaman dɛn, insay dɛn famili, dɛn de ɛnjɔy dɛnsɛf or whatever we, mi nɔ ivin go ebul se ɛgzaktli aw i tɔk am bikɔs una nɔ rili no Dennis. Na im mek sɔm ɔf una we de tɔk fɔ Dennis, lɛ Gɔd ɛp una. Lɛ Gɔd mek una ɛkspiriɛns wetin wisɛf ɛkspiriɛns. Dis na usay Dennis de tɔk se i gɛt prɔpati dɛn, bigin kɔl in prɔpati dɛn one at a time, one at a time, one at a time. Wetin de ol mi sista fɔ du dis tin ya naw? Bifo ɔda pɔsin awtsayd go ɛnjɔy am, mek in ɛnjɔy am. In na di famili mɛmba, na in fɔ ɛnjɔy am. If yu dadi de du ɔl dɛn tin ya fɔ mek di famili api, yusɛf fɔ mek yu dadi api. Udat tɛl yu se yu na wi dadi? Na yu bɔn wi? A wɔnda if yu yon pikin, yu nɔ bin slip wit am sɛf. Egen, una we de de, we de tɔk, una we de difɛnd Dennis to di las, se na lay. Una tray o, una kushɛ. Bɔt mi, we yu si a de nak dis chɛst so, una ɛnkɔrej Dennis. Mi, a beg, a tek Gɔd beg una. Una ɛnkɔrej Dennis. A biliv se Sierra Leoneans dɛn we rɛdi fɔ put mɔni. Lɛk se dɛn nɔ put mɔni sɛf, wi de rayt to di US gɔvmɛnt, wi de rayt to di British High Commission. Lɛ dɛn kɔndɔkt dis polygraph tɛst ya so. Dis lie detector tɛst ya, we nɔ de gɛt di interference of any Sierra Leonean, no. No Sierra Leonean at ɔl, i nɔ fɔ gɛt da interference de, bikɔs wi no aw kɔntri de. Lɛ wi du dis polygraph tɛst. Blama, blama, luk di rod. Lɛ wi pruv wɛda na lay mi de lay ɔ na Dennis gɛt di rial tru. Una pe atɛnshɔn o, una lisin. Una lisin. Di fɔs 2 minit ɔ 1 minit ɔ so, yu de, lɛk mi sista bin jɔs go insay, so a tink i de tray fɔ lɔk di do, so Dennis bin de tray fɔ gi am, mi nɔ no if na chɔklet ɛn sɔft drink ɛn ɔl. So nɔto de i bigin tɔk. So if una nɔ gɛt di peshɛns fɔ lisin ɔl dan de, jɔs push am smɔl nɔmɔ, fɔwad am smɔl nɔmɔ. Lɛ una yɛri di kɔnvaseshɔn. We i de ivin tɔk se, we mi sista de lɛf fɔ kam naw, na di bɛst tɛm dis fɔ du di tin. Natin nɔ de na Amɛrika na so. Wetin mek yu fil se dɛn diaspora dɛn ɔl de rɔn go? Na i kɔl mi mama in big sista in nem, Aunty Margaret, di wan we na in nem i bin de yuz pan in dɔkyumɛnt dɛn. Na i kɔl David Sengeh in nem. Wetin mek dɛn ɔl rɔn kɔmɔt Amɛrika go Salone? Bikɔs bɛtɛn nɔ de Amɛrika. So lɛ mi sista no se i gɛt fɔ kam bak o. Trying fɔ kɔnvins mi sista. Afta tri failed attempts, afta we i bay motoka fɔ mi sista, afta we i dɔn tɛl mi sista se, "Nɔ wɔri yu fis, na smɔl mɔni, a go du am. Was yu ledɔm wit mi mɔ, mi nɔ no." Afta we i go na rum, i go rɔb mi sista in wes. Afta we i tek in mɔt, i put in mɔt pan mi sista. Yɛs. Bɔt una we de se na lay, posterity go jɔj una ɔl wan bay wan, wan bay wan. Lock am, lock am, lock am. Push am. Okay. So dis one nɔ de. Yes? You want drink? No. I'll go to house. Na yu lɛf chocolate. A lɛf chocolate na os. A lɛf yu nɔ. Okay. So yes. So what's your problem? Tell me. What is your reservation? Wetin yu de tɔk? Tell me. Hey, yu can go now. I can do work. So why? So what is holding you back? Nothing. I mean, Yu se natin. Yu se natin. Nothing is holding you back. So what's your problem? Okay, come on. Okay, miss na os. Yu na gud lady. Na jɔs dat nɔmɔ we yu gɛt fɔ go, a gɛt fɔ mis yu. Yeah. The thing is that, Auntie, in life, Yes, a dɔn go mit am. I se na yu go de dil wit di mata fɔ am naw. Da mata na Orange. Da ples na Orange. Di tin we na Vans. So na mi tɔk dɔŋ ya, na yu tɛl am. Hello, man. Yes, sir. Hello, man. Yes, sir. Okay, I'll call your wife. Yes, sir. Ɔ tɛl am, a kam si am. Mek i kam naw. A kam si am quick, yes. I take this one. Bifo strenja ɛnjɔy whatever yu famili insay go de ɛnjɔy, lɛf am to yu famili. We yu go, a bring am go si am. Ɔl utu kam mit na dis wɔl ya, wi de lɛf na dis wɔl ya. Bɔt wetin gɛt fɔ bi so sadden is if yu dɔn day na yu grev, dɛn yu si sɔmbɔdi we nɔ gɛt ɛni rayt ɔ aksɛs fɔ jɔyn yu prɔpati ɔ we yu dɔn lɛf, mek dɛn ɛnjɔy am. No man insay di Baybul nɔ rɛst fɔ dat insay di Baybul. So if wi yɛ yu famili, a mek a lɛk dat fɔ da man dɛn. Wi tray fɔ menten wit wi famili. Ɛnitin lɛf wit wi famili, wetin rɔng wit dat? Auntie, a nɔ go bi api if wetin a dɔn gɛt, yu nɔ ɛnjɔy am tumara. David nɔ ɛnjɔy am tumara. Ya? Ɔ yu mami nɔ ɛnjɔy am tumara. Ɔ Lɔ se, oke, wi de tin wi dɔn ol. Wi nɔ go ɛnjɔy am. Ɔ strenja go ɛnjɔy am. Yu de alayv. David de alayv. Bikɔs ɔf wi funny way of doing things. Yu nɔ de api. Luk aw adwɔkin a de wok fɔ mek di famili jɔs bi satisfayd. Tɛl Gɔd tɛnki, wi nɔ de pe rɛnt te wi day egen. Regent. Mɔgima. Na graftin. Nɛks wik, a de bigin, sote yu nɔ go de, a de bigin lɛ mi fɔndeshɔn na Nɔmba 2 Riva. If yu si mi lan Nɔmba 2 Riva, if big big pas wɔta de tri tɛm, a bin dɔn fɛns am lɛk Banana prizin. Di man dɛn fɛns am fɔ mi. A big pas go. Ɛn ɔl dɛn tin dɛn de wi de du am, na fɔ liv lɛgasi fɔ una tumara, so dat we una kam, una nɔ go stat frɔm ɛni strɔgul. That is love. So what is holding you up? Mi, a jɔs lɛk yu naturally pas wetin sɛf. Na mek I just want the best for you. That's what we're discussing here. Yu nɔ si mi as sɔmbɔdi bad ɔ wikɛd. If a bad ɔ wikɛd, yu kɔnshɛns fɔ dɔn tɛl yu lɔng ago. Bɔt a vɛri meticulous ɛn put mi famili ɛn put una fɔs. Bɔt so, if I'm doing all this, at least a fil se it's your role fɔ tray fɔ mek yu dadi api. Especially we yu kam travul naw. Until yu go sayd te America, no matter how long yu tek de, wan de yu go wan kam bak naw. Auntie Margaret, ɔl dɛn se jɔs wan fɔ kam. Wetin mek dɛn nɔ go kam? Na bikɔs di os we i bil na gɔbish. It's not of standard. Ɛn naw i dɔn bikɔm constrained wit mɔni, nɔto lɛk fɔs tɛm. Ɛn naw i nɔ gɛt di strɛnt fɔ tumɔch. So di os sɛf we i de bil na Mogiba, i so say de enable, bɔt dɛn want to come back. A aks misɛf way ɔl dɛn diaspora dɛn, if America was so rosy frɔm di Sɛngɛ to ɔdas dɛn, way dɛn de liv America fɔ kam gɛt jɔb na ya? Dis na di sem tin wi de aks. Bikɔs yanda is very tough fɔ ivin gɛt a single dollar. Bɔt ya, nɔto dɔla dɔn gɛt sote de. So when you have your dad or somebody we influential in the position of authority or trust in Africa, ɛn i muv from one point to the other, yu go tɛl Gɔd tɛnki, because it is not normal. Ɔl dis fɛt we APC want fɔ go na pawa ɛn dis tin, na bikɔs dɛn no se for now, we are better than them. Ɛn we yu bɛtɛ, na yu famili ɛn pikin dɛn dɔn bɛtɛ. Ɛn mi, a wan mek una shayn, yu ɛn David, lɛ una go te. A dɔn no se Dadi bin de ɔlwez de fɔ una. But the love within the family fɔ maintain. Natin nɔ bad. Natin nɔ so bad. Rather a go du am outside, dɛn sɔntɛm sɔmbɔdi go gɛt access to whatever I do to man. If a gɛt mi os, ɔ a gɛt mi dɔta, we a no se yɛs, I mean, i priti, i gɛt ɛvritin, wetin fɔ stɔp mi? Natin. Natin bad. Natin. So this is why I say, don't hesitate and not even allow anything fɔ sway you, because you know me now from we yu smɔl natin. If mi na bin ɛni sɔmbɔdi we nɔ siriɔs ɔ we nɔ min wɛl fɔ yu, yu no. So let us do things to maintain the family and maintain wetin Gɔd dɔn blɛs wi wit. Afta ɔl, tumara, ɔl is vanity, de grɔn go. So wetin fɔ ol yu ɔp? Tɛl mi.